Luke bung 12, chang 54. Jesun mipi jah a, lhum lama meilom kikhom namu teng u, go ju ding ahin, nati pai jeng un, ju jong aju ji e. Lhanglam hui nun namu teng u, sa ding ahi natiuvin, sa jong asai. Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan bon nasuhto thei u le, iti tulai thil umchan nasuhto thei lou ham? Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan bon nasuhto thei u le, iti tulai thil umchan nasuhto thei u ham, lou ham? Matthew bung 11, sim kit u hite. Matthew bung 11, chang 66, 16. Hiche khang mite hi ipi toh kitekah thei intem? Kuki Zo chate ipi toh kitekah thei intem? Kailhang dunga tou chapang ho loi khat in adang ho jah a, kipana kuli kamut vangun, nalam pouvin, thilha la kasah jong ule nakap pouve, tia kihou ho tabang ahiuve. Ajeh chu John in mi nehlou, nelou le mi donlouva aum le thilha vop ahi natiuvin. Mihem Chapan mi neh ngai aneh a, mi don ngai adon vangin, neh hat le lengpi tui lop, kaidong ho le chonsete jol le gol, tin asei kit ui. Hoilai hile, chihna chu atoh ganthem achan ahibouve. Pathen in athu isimdoh ho ihetthem chehna diuvin phatthei boh piu hen. Hiche khang mite, tulai khang Kuki Zo chate ipi toh kitekah thei intem? Atui akihon le nahon e, atiuvin akikan ahile, ibola nahon lou ham, tia sei ho bang bep ihiu ahi. Ipi deiuva, ipi ingaito uvam, ilungdei u jong ikihet pouvin imo eu eu jiuve. Tulai, check, check, check. Tulai idinmun u hi, ipi dinmun moma ding ihiuvem, imaban u ipi ham, koi ham asei thei ding? Tahsa lam vet a ahile, asei thei tam nante. Hijongle, lhagao lam vet ahile, ipi ham a meaning ti chu ihet u hinam? Ihetna sasa uva, ikihetmosah u ham, iphunphun jeng u ham? Hiche pa khun hiti bol le, hiti le, pha ding hi a, iti ti jeng diu ham? Tuni khoa, chilai muna kei doctor khat kahung din din jong, kilom lou tah abah koma tamin, kei jong kakiphalam jin. Hisangin pastor thupi tahtah ding hen lang, lhagao a dimset in Pathen thu eiseipeh un lang tilkhou le nom ding ahin. Kei jong kaboi in, katoh ding atamin, jan lhah jengin jong, pung 22 le keh chan pung 8 a kon operation kabol chu kachai mo hel in ahah behseh jengin, tiul lhop louvin in kache in. In kalhun chun tuni phat mang dinga ngansena eikichan jeh chun kamu thei tapon kataovin, ipi kasei ding ham kati ahile, phat chesa ho Pathen in galti lah a pat a eipuina ho aban ban in hung kilang in a list in, kidang tahtah Pathen in eipuina ho kagel kagel le kahimu thei pon. Kasutdoh le list hi atam lheh jengin, kei het maimai jong kahenga testimony Pathen in eidinpi dan, galkap ho apanpi dan, frontline a Pathen natoh dan na, ima jouse simseng lou inei chu kahin geldoh in na. Lungnei thei, lungneo thei hilou dan hi kalunga hung kilang in. Chuchun, a list kajihdoh in, tunin sei ding hileng, na ngai ngap u le kasei ding, pung 5 chan kasei jong le kasei chai lou ding. Pathen phat dan hi na, ichung uva Pathen phat dan hi, Meitei gal chunga hi, Meitei gal chu akichai hita chu, hepun gal akichai tai e tia lei ton nopna inei vang uva. February 13 nia Pathen in, na galmite hoiya um ham, ningkum 2025 a. Hepu adoh a chu um tapoi, hepa itile ton nopna inei uvin na. Meitei gal chu kana jo am, iti ahile, eihon ijo chu o Pathen jal a. Na. Ipi jeh ham tile, amahon igam u ilahpeh nom u, Burma langa inot, idel mang got di chu thing thing a sei a simple tah chu. Eiho chu gal dei hilou chu mem. Igam u ihuh uva itin uva le itin jou chu la, Pathen jal a na. Amano atup u molso talou hile gal lel ihiu tina hilou ham? Eihon igam u ikihuh jou uva le gal jou ihiu hina lou ham? Hiche gal val idei lou piu va, Meitei a gal a kon a chu. Achuti ahile ibola hepu chu ton nopna inei uva, gal kichai tai tile nahi tina bon uve, iti uva. Gal kichai tai tiu le ibola tua hi Naga gal um kiti tam, iti uva iphun kit u tam, gal kichai tai natiu hilou ham natiu chu na. Hitia hi Bible sim dan jong het lou uva, ima don don a isim jeh uva ingol gam u chu. Akhang toh angailha ho ding, Corinthian te koma sun le jat chom, Colossia ho koma sun le jat chom, Roman mite koma sun le jat chom. Chujousi chu ineh khom phat na hile eihon, singju kimeh toh moi ba uva ingol lou jiu. Sungkhona inei lou jiu chu mem. Na. Chuchu hin, chua chu i Bible in, tulai thil chi dan hi nahet them u hinam, question eidoh chu na. Niso lam, lhum lam a, phun diu ham, Pathen vilna hi i dem dem nalai diu ham ti question kabol nom in ahi. Sopite ho, September 2023 chun ipi ti am? Ningkum September 3, 2023 a chu ipi soh am? Nahet uvam? Ahe hen sei vo, chilai muna ipi thil soh am? Ha? Kau lengpa, lengpipu nei ti diu hetipa chu, kiletsah tah lhagao chun Pathen in ahin kanchom a, eiho thu seipeh dinga ahin sol a, chilai muna thusei ho chu, sei, nangho bouseh nangai u le, ajahson u le, atahsan lou ding, keima tah in nei seisah uvin tia phalna ithum uva, chiva isei soh uva. A clip chu chi hi, ijah soh kei di chu na. Keima het dan hi ti chu na. Ijah sao le, kaja khai ti jouse na khun tung vo. Thil chi dan het theina ding uva katha, itha ngai momo diuva kasei hi. Hitia kihou lou le, mite hi het thei lou chu. Na. Na jao chu na. Ahe lou lai hon. Na, hung guilhung thotho di hi sopite ho. Pathen in eidalhah lou chu mem sopite ho. Pathen min ithangvah uve. Pathen a khut jet la ngaitu hi sopite ho. Veuvin. Hiche jeh maimai a jong hi, chilai mun hi, tahsan thei phat hita chu mem. Guilhung bong bong hitai. Hepun gal kichai tai tile Meitei gal kichai ta chu. Na. Ahung kap ngam talou chu mem, kisei chu mem. Ajeh chu kichat khat anei uve. Na dinpiu koi hi aheu ve ti chu Pathen in. Amaho jong akama phondoh chu mem, alamkai hon chinam mite hi adinpiu khat aum jeh a imai lo thei lou hi. Eiho jong i Pathen u bel utin, Robin Mangang in ana sei hi Jiribam a chu. Pathen henga tao tao leu hen khatvei teng le eiho jong i Pathen u nei donbut diu ahi tia gal angah u chu. Na. Ati ahile sopite ho, Pathen in eidalhah lou dan dan u hi, March 5 a, 2025 a, ni tu kum March tarik 5 chu, Pathen lhagao vilna nukhah pen ahin, April, May 5, lhani val eivil talou chu na. Ahivanga achi kona ipi sei am, a last message chu. Na, ipi sei am. Kei mihem toh, khat le khat one on one in kakihou thei poi na. Pathen in eidalhah naisai lou e, ahung vil lou vanga eidalhah naisai lou hilou e sopite ho. Lungneona ding umpoi. Ipi ham i dinmun u ihet chen diu bou vat ahi, i nam miteu hi. Chi bouseh hi, thil dang a kivat aumpoi. Nangma kihoupi ding vantil theng khat kahin sol ding ahi. Ajeh chu keima mihing toh kakidonbut to ji pon, nakidonbutpi ding vantil theng khat kahin gonpeh ding nahi. Singular number. Koi aseina ham? Evangelist pun pa chu singular number hi. Nangma kihoupi ding ati chu vantil theng khat. Na, nangho tilou pi chu. Okay? Hiche chu itih nia guilhung ham, 29 March. March 5 nia sei, 29 March nia Pathen lhagao vilna hung. Chunia chu kalungdong tao tao dinga, lamkai sese toukhom, katoukhom uva, evangelist te nen kou uva. Ajeh chu chumasanga video hung leak in tin. Michael Vantil chu idei dei a ana lo khat, ana lo loi khat um chu o, video hi. Michael Vantil koma nei taopi o, phatthei naboh o, ti loi, car kithum loi ana um uvin tin, gari kithum loi ana um phat uva hi. Mi jouse puikoi di phat a hi lamkai te hin, toukhom utin meeting nei ute antia ahile na, apet tah chu, Pathen lhagao vilna ga Vantil chu hung jeng chu o. Kidang tah a, ami manpa jong chu, Golhang Robert jong kihol a hung tou, phat dang a um khalou hung tou, ahung kitang lhu jeng keu, kakimchet u le kipan jeng. Pathen loupi hen. Chulai a taona iman jou uva, thil lhung ahin na. Meeting chu Pathen pan a conduct ta chu. Chua vantil lhung chu koi dang ahipon, cherub vantil ahi e. Pathen loupi hen. Michael Vantil nangho dingin ahat val e. Dou jou poi, kihoupi thei ding, nangho toh kihoupi thei ahipoi. Gabriel jong hat na hat ahi, nangho toh mihem toh kihou thei chi ahipoi. Nangho toh kihoupi thei ding u, naveng ding uva kakoi peh u cherub vantil ahi ati chu. Hiche chun, oi pu toh kihouvin keiho jouse inodoh uvin sotpi tah 30 minutes lang kihou chu. Chubana aban bana eikou u, kei toh hepu jong eikou bana khonunga. Keini masang chu evangelist nu akou kit. Hitia hi oi pu toh in, ipi pi aseipi am eiseipeh nailou e, dong jong kidong ngamlou e. Secret tampi aseipeh di, oi pu hi, cha khalai leu chun na. Khatvei nivei. Tampi asei di hi, um di hi, keiho hetpi lou. Evangelist nu helou jong sapi um ta ding, chujou evangelist nu kou uva, evangelist nu chu, chuti lhiso jeng kon palanga kangau u. Kipana mitlhi a hi jong hi ji, abang le lhasetna hung kap ji na, ipi pi kisei u tam khelou. Khonunga chu, hepu toh kei in kou uva, aban bana chu. Hitia chu, kei jong eihoupin na. Kasam hoi sao thu jong kakidoh da chu. Kaseipeh diu ham? Sei nai dai nge. Kaloi, chulai tahsan kibahpi Mordecai group ho chu kaseipeh tai na. Pathen in napohgih kahetpeh e, nalunggel kahet e. Pathen loupi. Na kisugim behseh e, keiman ka ngansena lekhabu jih dinga ka nganse, kei dinga, nanga kona ka expectation chu aphaset ahitai ti chu. Kipma loupi dan hin, pa in cha ngailut tah ahil banga, eihil chu mem, Pathen min ka thangvah e. Hijeh chun, ka sam chungchang thu jong ka seitan, ka kihoupin, aman eigelkhoh a, ka gentheipi pa hi het mama jeng thu eiseipeh e. Hijongle, cha kahi jeh chun, ka nam ka ngailut jeh chun, asei ka ngai behseh poi, ka kiphin nalai chu. Ka mi ka sate itobang genthei a um nalai chu, iti kei, noptah in kho ka man thei diam kati e Pathen henga na. Chuchu hin mi tobanga, individual level jong ingailu thei Pathen inei u hi o. I vangpha na lom lom ve. Na, hi Pathen dihtah na kihou khah u hi na vangpha uve, tia van gilou pan kap pumpum a, athondoh jeng chu mem. Pathen loupi hen. Sopite ho. Cherub vantil chun pung kah thum le keh meeting eineipi uva, China chu tampi tah ho, phasahpi eikou be uva, ahethei didol ho, thu eipeh uva, video semthu ho chungchang thu jong asei a, judgment asei a, tampi umin voice record aume na, kei koma, kei a kah sese chu umin, hoipun ama kah sese abonin, akikoin. Seidoh theilou tampi umin, keihon seidoh pouvinge, hichea ka seidoh a kham bep seu kahung kihou uva, ka kihou lou uva jong sei ding chet ka kihet u chu, kidang kasah chu min. Hiche cherub vantil thusei chu khat ahitan, Pathen thutep aguilhunna ahi na, Pathen loupi hen. Hiche chu cherub in eihoupiu na apatna ahi. Adanga chu Pathen in cherub in eiveng ding eipeh u ahi. Tahsan jouse kaven diu nahiuve ti na. Nasam jang khat jong lhagao gilou hon atoh khah lou ding tai ti ahi. Pathen loupi hen. Chuna hin, April 25 chun, April 25, lha masa chun, tua kasei hi March 29 thusoh ahin. Hitichun meeting kachai uvin, anom bom mama jengin, koima seibe ding umlou, doubt jouse clear jengin na. Chuchu ahin, koi hile hen asasa, chilai bak kavilna a kona petdoh a, achama, kisa a, amihem lunggel a chatlo vang chu. Ama mei ama kilo khah uve tina tabang ahi, chomkhat a sei chu. Boipi da dauvin, kana ponte, ajeh chu. Atuh chah uva um ahitai, mo le mo kipedoh ahiuve ti hi. Da um a um ahi. Hijeh a, chilai hung jouse jong hi tampi ho hin. Lungtho nei a hung jong aum nalai e ti hi. Na, jong kisuhchet u ngai message khat ahin. Atengle March 25 chun, Pathen in, gal nanei ding uva ahile, masanga ningkum September a chu, gup vei sagi vei lang ahin sol lhagao chu. Vannoi lhagao ho khat, vantil gilou, lengpipu kahi tipa, ijua, thuphongdoh pa mama chu na. March 25, April 25 a chu hung kit ta chu. Gal nahung um kit ding phat, gal um ding phat, ahung kon le, na Pathen eisol nante nati chu ningkum a. Na, kaloi hon namelse ding kahepoi. Na, gal chu iti dong diam ti kasei thei poi. Na, ahivanga napel thei lou diu ahi. Adang gal neocha jong aum thei ding aumin, nakah uva jong, chu taona najo thei u ahi. Hiche vang hi napel thei lou diu ahi ti. Ahung kon le keima, na Pathen eisol nante poimo dungjuiyin. Chikah sea, chikah man nu, chapang nu jong hi, lhagao dangin ima in asuboi lou ding ahi. Atia, na, masanga chu lhagao dang dangin ana boi chu. Melhoi lekha them ahi jeh a chu. Chu jouse chu akhahpeh a, ima boi lou a. Tuchung class 10 exam jong first division ahung pass e. Pathen min in thangvah uve. Chun kati jat pi chu mem, kipa dan, apan jong phone ahin bol leuvin. Kei jong vil ding kagon kavil nai pon, khatvei phone kabol ahile, ka phone a pick up poi napa in. In lhun phat le in phone sah in katin. Hiti chun kakikhen uvin. Aman, Pathen akitepna thon ngailou hi jal in amin kathangvah e. Hiche chun, March 25 chun nangho chea nakikhom uvin, pung 11 in aphat, 11, 11:30 vel chu ahi na. Nangho nakikhom jing lai uva keiho chilai chu. Hiche hi vannoi thunei, lhagao Pathen ahin kan choma ahin solpa chu. Kahung nom tapoi, kanom kada kahung ahibouve. Keima hi nahung nomlou kahi. Na Pathen un kei chunga, kei sanga hatjo vantil gilou thu apeh a, jihsua ahin peh a hiche chu. Ama sei chacha sei dinga hung kahi. Akalval a neidoh nom uva ahile, kahet ho chu, kaseipeh ding nahiuve ti chu. Na, thu idoh ahile, ahetlou chu kahepoi. Hin khol inge, ti chu hijeng e. Hijeh chun, thu dang dang akisei tan. Na, thuguh phabep, oipuina hin sei tan, seidoh theilou thil tampi aume. Chea thu kisei ahile, midang hon jong avet ahin, galmi ten jong aha vet dehset. Chilai dem hon jong aha vet dehset. Na, galmi lah jong, eipao he dimset. Akile jiu. Na, hiche chu ahi e. Chuna hin, athupi pen a sei chu, namanchah lou a thupen hi nataonau hibouve, ati e. Chilai a nataonau hi na Pathen u lunglhai e, ati e na. Chuna lhahsam u le vang nangho sung kah jong naboi thei u ahi ti ahi. Sopite ho. Hiche chu ahin, Pathen pan, March 5 nia chu ipi sei ham. Hiche lai mun, GMFDI, bracketed na. Pathen in mun le mol le mihem min aphah pan lou ahi. Mihem ho min jong, Pathen lhagao in nahet diu khat chu, khatvei cha jong min aphah lou chu. Pathen in le dalin chu neo lou ve hi chu. Na, evangelist Chinkholam in solvo ti kha lou chu, kalhachan u ati chu mem. PS in solvo ti lou chu, Na, kamipa. Na, kalhacha teni. Kavilna thusun dinga kanganse pa. Hiche hi bou chu me, Pathen in eiho min sah ho, Kuki Zo ho jong min phah kha lou pi a. Manasseh jong min phah poi. Manasseh jong min phah poi. Kuki Zo Hmar, Zo Kumar jong min phah poi. Na, i Pathen u neo lou chu me. Hijeh a hi, van gam a hi itei kou diu, van gam a hi itei kou diu ham kahet lou ahi na. Pathen pa hin eiho gel bang hilou mai thei hi. Chuchu hin, hitin asei in, hiche lai mun, bracket GMFDI seina ahin. Hi, keiman nangho dinga mun thenga kalhenpeh nau mun chu ahin. Nangho dinga hiche lai muna kona hi, tahsa le lhagao va phattheina nadon theina diu le, phattheina nachan theina diuva, keiman hiche lai hi kalhenpeh mun chu ahi. Pathen loupi hen. Sopite ho. Lhagao gilou jong, chulai muna nataonau hi, na Pathen in alunglhai e. Chu nataonau hi nangho dinga manchah phapen ahi, alhadai theina hipouve ti ahi. Na, lhagao gilou jeng jong Pathen amanchah le, eia dinga, eilanga pang chu akia kina kang. Abang kum le, hepu in mangpha thot dih dih ji. Vantil gilou chu keini hi kajun lha pai pai ji hon, evangelist te ni chun evangelist na jona jei le, tuma kahal hi dia, phat phat ji le, kale lungset thim ji hon chu. Amani chu, alai non hin tin. Na, lhagao gilou chu control angai ti chu kihet kei hon, keini chun gol va kakivoppi got pai pai ji hon chu. Keini kajun lha pai pai ji hon, tin Pathen in. Evangelist teni hi nasatah a pistol toh pang ji hon, amanin lhagao pistol toh na, an gih ji hon ahi na, khat chun, ken jong kasei thei poi, na Pathen pao nasei chacha bou kasei in. Kanop kada, kahung in, kahung nom tapoi. Ati hi chu. Ahivanga, na Pathen in sei nati chu keion kanel thei lou hi, ati hi. Hiche chu, ha sei nau te mo thu, ase loupi toh kilou ve. Ken kadoh kit ta chu keima lunggel a chu na. Ale, Tronglaobi incident chu, koi mong mong ham. Na, kakidoh ta chu. Na, amo le amo kibol hi. Na. Sina Keithel a, milha mi ni hung kikap lih a, ambush kibol chu, eiho, keiho ingoh uvin, Tronglaobi a jong keiho ingoh uvin. Sina Keithel a chu koi bol ham. Second 10 tabang an khol chu. Adon pai lou. Amo le amo bol hi, ati kit chu. Na. Hinge. Chuchu, phai sunga hi, Meitei ho le Tangkhul ho chun, placard, akoi upa jum mo tenga chu na, eiho ingoh kit u chu. Na, kituh sel kit u chu ne. Ahivanga man thuguh chu isei peh u. Ateng le, ahung kit phat le doh di ken kakihet na. Tua jong, iboi nau na. Tampi aum in Pathen in. Suma chu jou hoi lou na. Mossad agent eipeh u chu. Na, Mossad agent kiti hi very expensive chu. Israel te khu, mon tina hi agent anei uva. Israel, Iran jeng jong khu. Nuclear asem uva, scientist ho gei kitoh jou jou chu. A nuclear plant uva chu thuguh jouse kilah doh u. Na, ima jouse hi, chi bolna dinga hi, agent khat vahna dinga chu, sum chu nep te sen lou, thuguh lahdoh dinga, thuguh lahdoh kiti thil bailou, melmate het lou a jong. Tua thuguh neo khat ni chu kahin seipeh hin na, adang jong tampi um nalai. Na, sahlanga teni ipi lunggel anei uvam. Nalai. Na, sahlanga teni ipi lunggel anei uvam, lhanglanga teni ipi lunggel uvam, iti tohgon anei uvam, ipi manchah anei uvam, iti kigon uvam, ipi jouse, ahe di dol uvam kihe he. Kiseidoh thei lou hi na. Hiche chun, oipuin, chulai hin thuguh themkhat ahin seidoh in ahile. Aphabep seiyin, seiyin thupi kasai na, ijole chin seidoh khante ti kadipcha chu chulai hi. Sei cheng chu pai di umlou, eiho het khamset asei na. Chikhal val chun anin lhah chun Kanggui langa lamkai ho khat in. Ai, message ahin lhah tan. Ajing chun. Sir pa, keiho lang thu ipi ipi thu pon um mo ati chu. Lungthim pen ta chu na. Tin jong kasei in. Thu pha pha um laiya, thu ikiseipiu jongle, ingainom pouvin, tonnopna nanei uvin. Tu chunga vang hi, sei jong kaseipeh lou ding ahiuve. Ajeh chu kaseidoh ahile, khat dinga hatna, khat dinga lhahsamna hithei hi. Jeh chun ihet thei lou ding chu, ipom nom lou ding chu iti. Thupha jeng jong het nom lou ahile thuse chu iti kisei ding ham. Nahet nom le nahung ding u, personally ta explain kabol ding u. Message a ka type thei lou ding, voice record jong um thei lou ding. Najah diu, nakipoh diu. Kanggui thusim, Ukhrul lang area bona, aseidoh ta chu. Hijeh a voice u ibola kalha ham nahet sasau jongle na. Eihon ihet sau ikihet mo sau uva isei koi teitei jou uva. Chu namu sau jongle tunin pulpit a stage a. September 3, 2025 nia chulai ahi. Lamkai cheng mi li einga nahung nangho jong nahung jao diu. Nangho witness jaona mipi masang kasei ding tia. Pu PS hia, Pu Thongsei hia, Pu German, Pu Jangneo le kei. Keiho cheng eikou uva, katou uva. Thu asei uva, ta chu guilhung ta chu. Na. Aguilhung hi jeng hi sopite ho, tui dinmun u hi. Ahi chu ahi jeng na. Achuti a chu, maban jong eikiseipeh tai. Nahet nom uva ahile, hung uvin. Voice record na ngainom le kangaisei don nahung diu ahi. Maban u kisei chen ahi. Na, sopite ho. Hitobang Mossad agent Pathen thuguh. Galmite kihouna kagajao ji ti chu. Na, kidang ahi. Eihon ihetlou vang ahi, isei jing u. Na, kidang ahi. Eihon ihetlou vang ahi, isei jing u. Na, kidang ahi. Eihon ihetlou vang ahi, isei jing u. Igal u hi spiritual warfare ahi kati pa chu na. Imong mong ahi na, igal u hi 70% spiritual warfare ahin, 30% chu physical ahi tia chu. Pathen hetna eipeh pa chu May, June 2023 a, Pathen lhagao vilna, galmite Pathen ho tolsotna in nei phasah uva kona chu. Hiche gal hi, nom a nom ding, asot a sot ding. Gal vang eihon ijo diu kana ti chu na. Pathen loupi hen. Hichu Meitei gal kasei nai chu. Hijeh chun lekhabu kasut a jong chu, gol jou dingte kati khu na, ipi kisei nam. Abuk maimai na vet a hijongle. Asunpan ipi lunggel anei ham nahetdoh thei u chu. Asunga kitun chu eiho gal lamkai hi Michael Vantil ahi tia kasut a. Gal bol di dan jong. Gal them hon. Alekha sut ho khu kasim khom a, frontline a ho di momo a kana sut hi chu. Chuphat le Israel ten 6 days war. Pathen nam deilhen tegel chehna hiuvin nani hon in gal nanei uve tia eiphonpeh u chu. Hijeh chun Pathen in Israel te chu kum 19 bou a chapang gam neocha khat chu api lhingsa gam gup in gal abol den uva ni gup sunga ajo dan thusim ho jong themkhat kasut a. Hichea lamkai pa chu Michael Vantil hi dan jong kasei a. Eiho lamkai pa jong Michael Vantil mama ahi jeh a chu gol jou ding ihiuve. Na, Pathen loupi hen. Hijeh a gol jou dingte ihiuve katia anoiya chu. Hiche nampon pa hi na. Kajaosah a. Frontline jousea 350 copies free a kana hopdoh chu 1000 copies a. Tua hi copies nga ham bou kei koma um ahitan. Kasei nom chu thil dang ahipon. Thil kimahet ho kamasei hi. Meitei gal chu eihon ijo diu ahi kati chu na. Tuni kho Pakai mina kaphondoh ahi. Tua hi ikina, ikibau ho hi diplomatic war hin aum jing peh thil ahi bou ve chu hi. Jat khat, jat khat chu political tiksa tha ding. Tua isei pau hi physical a ikikah pau. Gal ijo uve katina pa chu hi na. Amon gam eilahpeh got u, einomang got u, Burma gam a refugee hi, illegal immigrants hi tia. Rohingya Muslim ho Burma a kona anodoh tabang uva Bangladesh a eiho jong chu plan ana nei u chu. A fail tai, a fail uvin, akap ngam tapouvin, eidinpiu koi ahi ahet phat uvin, akichol tauvin, akisurrender tauve indirectly. Hijeh a eiho gal jou ihiuve kati hi. Meitei gal chu eihon ijo u ahi Pakai mina. Tua hung um dipa jong hi Pathen lhagao in ipi sei am. Lungneo thei ihiu ham. Hinge, lungneo na ding ngen ahi e, mihem hina. Kisona di machai umpoi. Hiche kalekha sut a jong chu, galmi ten lekhabu chu amangcha uvin, hiche dungjuiyin achat lou ti kahet phat a lekhabu chu kaholdoh a, eipao a kahin le a kahin jih khom ahi. Tu chunga jong, jan hi jong chun police officer, Kanggui a, kaloipa khat, kakihoupin, tunga sangin. Thil umdan hi, gal hi vang chu aum tabang ahitai, aum ahi jenge titai. Chua kon chu panlah dan ho chu kakihou lhonin ahile. Thil ijakai tua galmi ten delay tactics abol u jong. Tohgon khat anei uva abol u ahi. Kadongin, neh le chah ichan a din anei u hinam kati pai chu. Na, ti hi kikapto maimai lou chu. Jat chom chom hi. Tua jong chai kaseidoh theilou dia. A technique u kamatdoh thou chu. Lekhabu a khu kisun ajui u ahi. Kaloipa chu kaseipeh in. Hiche hi nachih thei u ngai kati. Hiche chu ahi e. Hijeh chun, aman aseiyin, chulai khoma khoneo chacha ho vang chu, imama, ding jou deh poi, ti ponte, ti ho chu, aseina chuti ahile, hiche sei jeng hih uvin. Nahelou kah a sepai ho, hung kitol u jeng thei, ima nalo theilou ding kaga ti ahile. Message a veng tu mama hin, hiti chu aum e, ahin sei e. Message kamu chet e, sepai ho hung kitol u ding ti e, ati chet. Chuchun kalunggel chu, June tarik 7 8 a Kanggui. Bei ding hila, ilungdon pet tauva. Jan khat nilhah khat a chulai hi, Pathen in chulai a vantil gilou manchah te ahin sol a. Kanggui ho chulai a hung teitei u ngai e tia. Kou loi uvin, ni thum kah in hung ven atia. Kanggui a, nam sepai ja lamkaipa, Pu S.T. Thangboi, evangelist nun kamasang tah a phone hi chu. Ahung di dan jong aseipeh chu. Kanggui chu alah teitei gouvin, galmi ten, gal lang anom tauvin, June tarik 7 tarik ahi, nilhah ahi. Galmi ten, chilang Kanggui hi kiladoh hen lang gal hi kichai jeng le ti uvai tai. Phat ni li bou ding jou ding u, ni li adin jou teng le patchon he a hin he, patchon man chu. Kanggui chu kichai ding ati chu. Hinlah Pathen vilna hi atahsan u ngaiyin, atahsan u photchetna dinga lamkai ho chulai hung ding. Nam sepai lamkai pa hung chulai hung ding. Chulai a tahsan pa hi. Na, faith without action. A proof na dinga chu. Ahung diu ngai ati hi. Chuchun, oipi polang a um in kei jong koma kadingin. Hitia chu. Gimnei val jeng hi. Tua hi seile nom bangin na. Phone a jong hiso leuva thu sei hi. Hiso tense jeng ahi. Tu khang a inungse ahile. Imalou thei a igel u le, igel khel diu. Chi khang a i umchan u chu. Kino, kino ngen phat nanei pouve. Ni ni, ni thum an ngol tauvin, hitiuvin, khatiuvin ti chu hi jengin na. Hiche chun lamkai pu toh kihou tan. Heu nahung teitei ngai, hiti ding khati ding ahi, nagam u chu Kanggui chu, sepai ahin sollut masat ding u, asung langa kona, Nangho chu nahin bolsah diu ahi, sepai hung masa ding ahi ati le. Akon a, akon a window a da suh ahile, gari, sepai gari hung lut chet chu. Chi pet a sei chu. Kathei chu nge sepai gari hung tah ba ahi o ti chu. Chi evangelist nu, loudspeaker a kihon ken kaja ahin. Heu jing mama nahung ngai ti, chuchu tahsan hi nge ti chu. Ahivang jing jingkah chu pastor khat jong kache a, madam nu ipi ipi ham ahin sei le ama hung talou, ahivang lamkai hon sol thotho. Ahin sol uva kona chu chilai ahi. Lamkai hon, evangelist teni nei houpi diu ham kiti ahile, Pathen ama tah in nei houpi jou ve ti lou pau chu. Na, jeh chu, hompa jong chu, touna kona kile lha jeng kon ding jeng, Pakai kei chonset jeh a kagam athi ding, abei ding ahile, melmate chan ding le, kei thi jing tange kagam vang nei houpi in tia chu. Chapang kakap ahi. Na, laichat jeng ahi. Hiche chu Kanggui chu khatvei na kihuhhing tai. Pathen eipui dan pau kasei in, tu chunga jong kaloipan message a chun, sepai ho sol ding tiu ve, ti thu message amu tat ta chi chu jong kitoh chet in tin. Hijeh chu kahin sei tha ahi. Kasei nom chu Pathen in na, eipui hoi dan pau thupi dan ahi na. Chi chu ahin, Pathen in, hitin eisutpeh uve. Ven. Ahin nalungtah nau hi nanghon nalungtah nau hin nanghon nasuhgenthei bep diu ahin, nalungtah nau hin nasuhgim u ahitai, sopite ho. Ven, tun keima nangho dou ding le nangho lan dinga keiman kaseisa hilou ham? Koima chanam kipat da hen. Alungin agel jiuvin alungsung uva, lungchang a hansanna, kipat ngamna tahtah anei ji pouve. Ajeh chu nadinpiu, naumpi jing u, hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega keima kahi bouve. Pathen loupi hen. Sopite ho, jan hi chun video clip khat ahung viral in, lamkai khat in kei jong in thot in. Doctor Nalungnao kiti Tangkhul pa hin, a village volunteer ho pass out parade ham ipi ham a chun thu asei in. Aseina chu ipi sei ham? Kuki ho noisen tah in eimi te hi, Kuki jong ati poi, Khongjai ati. Na, aja kha, na ngai kha na um vam na khut in tung vo. Na ngai kha, na Doctor Nalungnao kiti pa hi. Ama hi academician in associate professor ahin. Mi lekha them ho jong chu mo to them lou hi. Anampi a dinga. Nam sepai ho jong avil uva. Thumopna nei hi pachat um tah, na khat chu in kala in. Jongle, aman athuseina khu, Kuki te jah dinga asei hi. Kingai u hen ati chu. Ana kihet u hen ati. Kuki te ipi abol u het pouve. Amaho hi, India government in pig farm. Na, vohcha farm a, vohcha va u ahi ti chu. Business manna nei u hi, eiho chunga gal bolna dinga. Nebuchadnezzar, milim houpa anga Daniel holoi, jale mi jouse bohkhup dinga, kisei ho lah a, amaho abohkhup a pang ahiuve. Hijeh chun India government in ima lo louvin, eiho joh hi eideh uva, eiho dehna man ahi. Hijeh a eiho hi nam thupi hiuve, tia kisei hi. Eiho hi golden status nei hiuve, ati hi. Hijeh chun Christian hijeh uvin eiho ni lungset uvin ichen khompi maimai thu hi. Amahon, a Nebuchadnezzar u, India government seisei ajui e. He pu holoi seina hi maithei intin. Tou tou, ding tou, soi kai tou, ati le. Chia seina hi le kilom in, chia chan chu sei point. Amaho seisei. Abol uve, ati ve. Eiho hi God chosen one. Pathen nam dei lhente hiuve ati chu. Achapang te tilkhou chu mem. Pathen hi, Pathen lungpeh lungmonna hi, eiho a, aum e. God chosen, God's comfort is on us. Na, Pathen lungdamna hi eiho chunga aum e. Tin aphongdoh in. Asei kitna chun, aman, Kuki te hi, akipatnau jong umlou, alhunna ding jong kicheh lou nam ahi bouve. Kuki te hi, Kuki kiti hinkho man hi, lungset umtah hinkho ahi e. Tin jong asei e. Chukit tengle amaho hi, uicha tobang ahiuve, gamlenga dinga kipui, saman them uicha tobang ahiuve ti chu. India government in amaho hi amanchah u. Gamlenna dinga eiho del dinga imanchah u ahiuve tina ahi. Gamleng uicha chun aman asei be na, sa del in ilhum keikei na lhei in, gamleng pan hunter son sa kap phat teng ule, aneh mo bou achang ji e ti chu. Adeilou lailai u, lekha them kan thu sei a pu, mi ni noise nau hi ve vo. Kivet diu hi. Koi in idinpiu ham? Koi in idinpiu ham, chilai hi. Koimacha nam kipat da hen. Amen. Ajeh chu nadinpiu naumpi jing u hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega keima kahi bouve. Pathen loupi hen. Hiche chang ajah uvem? Ajah uvem? Ajah pouve. Alunggel suhtoh sei a, achapangte atilkhouna ahi bouve. Kuki chate, Khongsai ten, Khongjai ho tiuvin eiho isei nau hin, ipi abol ahepouvin, min amanchah a, uicha gamlenga kipui tobang kimangcha a, soh tobanga min amanchah u ahi bouve ti hi. Pathen anga gam jouse hi eiho ahi. ati. God's given land is for all of us, for us all. Eiho dinga gam ahi bou e. Tu jingkah in jong viral khat um kit tan, Pu Muivah thuseina. Kasei masang naheuvin, yes natiuvin. Leiset hi Kuki tia ding ahipoi, Naga tia ding ahin, vangam vang Kuki tia ding ahi ati. Kuki ten leiset a mun anei pouve, vangam a bou anei uve tile, khatpa chun, Pu PS Kuata seisei chu, Pu Muivah in confirm ahin bol tai ati ve. Ahi naisai poi, leiset a jong ilet diu ahi, sopite ho, Pathen promise ahi. Pathen in vang, vangam a jong eiho ding mun eisempeh uve, tumbeh in. Pathen hi sing, eihon ikihethem pouvin. Pathen hin mi jouse lungset in angailu in, Meitei te jong angailu e ati. Chulai mun a nanghon, eihon nam lhen tum, deichom tum natiu chu adih thei poi, tia hi ka theologian te hon, Bible kasim sang te hon isei u chu mem. Hinla Pathen lhagao in chulai sen, kei hi sih nei lang nei Pathen kahi ati chu mem. Koile kei eikhohsah chu jong kakhohsah chom e ati ahi e. Sopite ho, Pathen min hitabang Pathen inei u hi ithangvah uve. Achuti lou le ikhoh khoh a houin isah uva, houin a ikai uva, hibang seiso ham, Pathen lang neilou hilou, inop nop kimu intin, eilungset thouthou na dinga hile na. Hilou hi chu mem. Pathen eiho nam mite kanam dei lhen ahi ati le hi, hi jeng e sopite ho. Sileng lang nei Pathen ahina lot lot in, Pathen in sign ahin vetsah in, vanlam thilsoh ho naheuvin, iti le, tulai a thilsoh ho hi nahethem lou ham, Kuki Zochaten, Pathen in eidong uve tuni kho in. 7 May ni chu ipi ti ham, tulha mama 7 May ni a chu, Kamjong District a hi na, mun ni a hi. Video hung kilang ta chu na. Ipi um am? Vana vah khat um ta chu. Na, ipi ahi tiu vam? Drone ahi ti kit u. Na, drone. Tangkhul hon drone amu uve. Eiho drone. Eiho drone ahi bouve, ipi helou hi. Drone activities spotted in the sky. Na, chuchu mun ni a video clip chu kei koma hung kithot in. Chuchun, hiche drone vah mu masapen hi koima dang ahipoi. Athengsel a chu eiho mama in ahiuve. Pallel a, duty po hon 3 AM a, vah khat vana kitol phei, Moreh lang langa kitol phei chun video ana clip kha chu. Matah ipi helou chu. Kei jong kana helou, ka phone jan la ka jan hol pung kah ka lung deisat kana record kha lou chu pu. Koi tabang ka thusei jao ma, duty po ho lou in, ei pao mama na man u hin. Vah khat akitol e nati uva, Moreh lang kitol phei in tia sotpi kitol khat chu nana mu hin na, ana viral in. Ina kichin tu pouvin, ipi jong ikhol deh pouvin. Tijat nai jong ila pon vah ahi tiuvin. Tangkhul hon vang drone ahi tiuve. Meitei hon jong drone ahi tiuve. Eihon koma Pallel langa ana kisol masa hin. Ipi meaning in ahet lou chu. Na, ahivanga, Meitei koma, ho koma itia kiso ama tia hile. November 19, Sunday ni. Chulai a Pathen thu kasei pettah, Pathen in natoh eibolpeh pau kasei lai tah chu, hepu koma chun ajingin kakihou hou in hepun message khat ahin lhot in. Chu Sunday ni a chu, chulai hi tu phat don a hi. Pathen in eipuihoi nau frontline a miracle jouse chu narrate kabol chu. Kasei jing lai chu ipi ham tile, pung 2 makhai don a hi, Thai a hi, airport chunga hi, Tuliparhal airport chunga hi, vah khat ana mu tau chu. Na, ichan ana um a, iti phat a mu ham chu ihe pouve. Ahivanga, amu chu pung 2 toh pung 2 kikah lah ahin. Pung 3 sung ana kitol lele chu. Na, pung 3 sung, airport a khu kitol lele hi. Lamka lang zone thim a jong kitol hi tia. Kei mu dan dan sei leng na. Hita chu, hovering around. Meitei tu kichak e seu va na, airport a sei song chu jam uva, Kanchipur langa jam kamu. Koirengei langa jong jam kamu na, gam neocha khat anei na kah uva chu jamna di um talou chu, ani nga koi a jam uva chu. Hepu, hiche airport jong, flight jong, amun a um den khat jong um a, lengdoh thei talou a um, ahung chu ding ni jong, divert abol doh. Pung 3 sung chu hung landing ngam talou chu. Na, hijeh chun, nilhah chu, Meitei pa chun, gollhang pa kichat dan dan chu, "Electric current in my nerve," ati jeng in, Meitei pa chun, amu chu kidang asah behseh a, hichebang vah kamu kha poi na, kakicha behseh in, electric current kathajung hoa chi jeng e tia, Meitei pa chun, English pao them lou tah in sei chun helou chu na. Chuchu keu hilou in tin, national media NDTV, iti ho, jouse a chu, News One kiti ho a khu abon a um soh kei chu. Keiman kei nai lekhabu a jong, kana tahdoh tah chu na. Amahon ipi sei ham, an UFO tiu chu amahon. UFO, unidentified flying object. Hetchen lou, aleng thei khat, spotted over Imphal Airport. Na, chuchu ana sei uva, Meitei te chun ipi sei uvam. Kuki drone. Spotted, chulai hi, chulai din jong kakoi hepu. Chi hi na, cha jong script kana bol ta chu. UFO seen near airport in Imphal Airport, 19 November. Hepun. Hitin, message khat a, screenshot a hin thon in, hei Meitei lou sual em em na alang leh ta. Meitei hon, Kuki drone spotted at airport. No highway is operated now. Airport shutdown means full planning to kill Meitei jati. Monday, November 19 a, Meitei ho, a status an koi u ta chu. Hiti chu, Mizo pa chun, Meitei migilou ho lom lom hi, agilou na kilang kit tai an ti kit na. Hepu na noi a chen thorai pi sidam hepu in. Jan hi airport chunga leng chu Kuki te drone ahi, tin Meitei te akita tau ve, tia kei comment thot chu. Hichu message hoi a kibol to ham. Phat dang a bon message hi lha lou chi khel khel an thot in. Ken kasei in 2 to 2:30 PM kikah vel a pat a chu amu pan u ahi je. Pung 3 sung. Hepu GMFDI mun a kei thusei peh tah toh kitoh u ahi je. Pathen in gal eisei peh thu kasei lai vel chu ahi e. Ken vang vantil ahi kati e, unless proven otherwise. Hepu na noi a. Kei in jong vantil a kakoi ahi, ati e. Hichun kakihou chai lhon in. Hichun 19 November in 20 ni chun. Hiti hin aum kit tai. 19 ni lha chun. 21 ni lha joh ajing athai ni a chu. Pung 6 a hi Pathen lhagao ahin sol a, amanchah ho. I'm sorry. Airport chunga vah namu u chu, ka vantil Michael ahi je, Pathen loupi hen. Meitei te jong kasemsa mihem ahiuvin, kangailu uve. Isei u dih chu na. Na, i pastor ho thusei u dih chu. I miching mithem ho thusei u dih, hichan a chu. Hinlah, kei dou mama ding tampi abol doh tauve. Alung u ahei u angai e, ti thusei peh a, kasol ahi. Warning agapeh sa. Meitei ho chu kichat dan dan chu airport a cheng je chun jam gam u ahi ve. News a chun ivet a hile, nilhah pung 5 le keh toh pung 6 don chun Rafale jet fighter ni in airport chu agakhol uvin, traces of UFO, ipi adalha um diham, ipi mong mong tin agakhol uvin, tuni chan gei in akhol uvin ahe nai pouve. Follow kabol in news chu 1 week, hapta khat sung news ka follow chu, achaina sei chu, scientist hon chu akhol jing nalai uve, ti chu hi. Tuchan hi akhol jing nalai uve, continuous tense. Present continuous indefinite tense. Tuchan a kamu doh nailou chu mem. Ahivanga NCYP hi tau chu mem, Pathen loupi hen. Hiche toh kibang chet chu helim na. Hiche chun, jan lai jong video khat kan. Keiman kei nai group a chu kahin hap chu na. Amu kha kahin condom vo chilai a vah chu. Iti ni ham sei vo. December 15. The next hapta thum jou a, December 15 a chu ipi tiam. Chilai mun a hi Evangelist pun jong ipi a kibol khel ham kahin, counseling pata ni a chilai a hi. Pathen lhagao in screw abol chu. Na mihem hina, adu da seipeh a mipi masanga ahin pho a. Ama jong lhase tah a, keima che tange ti jou a che va hi, athusim sei dinga hung din doh a sei mol hen lhul kei chu operation kanei in tin chini chu kahung man lou, kalhun a hi, live a kan vet achaina lang chu. Oi puin chu athu sei chu. Chua chu, ipi tam tia hile. Mi khat chilang hung peng ta chu, chi chung khum nailou chu, tarpaulin alai chu, chilai chu na. Tua um nai, nop a nop mong mong hi video lui ho ma hile na. Lungset set kium uve, leisai la hi bou ve chi vai. Nangho loi nop ta na nom u, keiho na bul kana pot u he. Chila to jong kipa thu nasei u ngai, kei leisai la kana to he ong. Chilai tarpaulin a um in chia jong chu Pathen lhagao vilna chu, pung 6 a kona, pung 7 le minute 40 chan chun a um in tin. Chua chu, ipi tiam tile, pung 6 a kona, pung 7 le minute 42 chet ahi, record kabol e, minute 2 val e. Chupet tah chu, keima kache tange, atile, jan hi khatvei ni jong chu mi khat ahung in, keima tah in kamu e ti chu chilai hi. Na, kadamlou khat ahung in, kei koma ahung sei in na. Chuchun katou ahin, keima che tange tile, vah chu leng tou e ti chu. Eiho ni mu chu, vah alen tou pat, avah e anti, vah um e anti, chu ahung peng phat ahi na. Oi pu thusei koi man ngai talou, mi jouse chu sial thei phei uva. Tho khu chi khu cement hi nailou hi. Tho mai mai hin aboset dih chat u hi na. Chua chu, vah chu, avah hi chia khu leng tou chia um chun amu a. Chilai alhun a khu, ol ol a itia hi vah len le a. Vah len khat chu, aneo khat in ajei. Chomkhat chu na. Pathen lhagao in keima che tange tia chu. Chuchu lim ahin kap u hin. Chua video TCN te jong chu lhei phei ahin kap u chu ken kamu. Compound a chu. Kei chu kachangse a, praise the Lord katia kachangse a, kavan khel lou a chu, nangho chu kan jui, kajui chu nop kasah val. Vah um e ti phat chu, ka insung chung penpen a kalhei tou a, chilang kan vet chu. Achu chu, TCN pa chun ahin cover chu kamu chet ta chu na. Chua chu, kei na kon, chengkon a kon a kimu ding ham tia chu, vana um nana chu kan vet phei le ima kamu hi. Oi, oi, chu ni pi chia Pathen in apho ham ti ho chu sei chin agot hi chu na. Chu chu adin, lhaset tah adin lai tah hin. Isei sah man pouvin. Minute 2 tabang chu. Minute 2 tabang chu vah chu video clip a um e. Minute 1 le keh. Ajing ni nupi khat hung in thao a thao khat. Jan hi chun vah chu um sot sot le kathi ding ahi ti chu. Inot than kahai thei tapoi tia. Oi pi koma taopi dinga hung a kei kom um pet pet a thusim asei chu na. Pathen a pha seh ahet dan dan chu na. Minute 2 thing lou a vah chu mang hi chu mem. Um sot jep le, i kichot dih gam diu chu mem, mi tam dan dan chu. Hijeh a Pathen in thangvah in um hen. Na. I vangpha uve, itobang Pathen i nei u hi. Praise the Lord. Lungneo thei i pouve. Pathen a khut jeh la ngaitu hi, sopite ho. Chuchu khat pan. Ka drone ka gavah sa ahile, akipa thei dan dan chu ti nopsel khat ana um kit in, amin jong kisei dan tin. Evangelist nu namin phah jing kei, nalunghang jing kei in tuni chan kei in. Drone nanei le, ajing athai jong len vahsah tang o. Khatvei bouseh chu iba navahsah u ham na. Tot thei nai tai tot u chu na phalou hi. Chutoh kilhon chun, tu May 7 ni chun, Kamjong le Ukhrul district a chun vah chun amu kit tauve. Amahon ipi sei uvam, drone activity ahi atiuve. Keiman ka status a jong kakoi in mun tin a jong. Lekha jong kasun in ana sim soh kei uvin kei koma ka message jong le lhung in khat pa in nang sun hi teitei ve tana in tiuvin tin. Ipi ti jong kati ahile, thil kisu dan ahi, a handwriting chu nangai bou e ti kahe. Ipi ti ham tile apha e tin. Ahet u ngai hi amahon jong na. Ken kasei in, drone ahipoi, keiho Michael Vantil ahi bou ve, na kichih thei uvin kati. Pathen warning nabol u ahi. Kuki Zo chate hi amaho bou nahipoi, amaho kidoupi nahipouve. Gal lamkai pa in warning nahung peh uve kati ahi. Pathen loupi hen. Hiche chu, keiman K9 fifth edition a chung jao ding ahi. Janhi khatvei ni masa chun pung 3 chan, pung 3 makhai chun kachai in Pathen jal in. Print out dingin keiman K9 nahin dong dong jeng in nangah lel tauvin, kei jong kangah lel in, tuchung hi English jong themkhat kijep ahi tah jeh chun. Khut alut in na, kon kabol in kachai thei poi. Hichea hin, sopite ho. Pathen jal in chai ahin, printing kipan ding ahin. Pathen nasatah in manchah ding katahsan e. Hichea hin, a introductory part kah hi. As a break, khatvei gah ding utin na. Nom nasah nauvam? Kangah ding tam? Gah ding vo. Massage gah kibol uvin lang. Chukah hin, Pathen in sei ding themkhat eipe nalai uvin na. Pastor Thangneo in lungset tah in a preface lekhabu pa hi eihung simpeh o, please. Aman Bible jong asim le, apoh theng theng asim in kipa um in. Pastor Thangneo in forward eijih peh u hin, forward ajih chu kasim jong le o kilang jeng ahi chu lekhabu a ding ahi. Asut nasat dan dan chu, chuva sermon abol a pen tabang kipa khu forward thuchang ajih khu na. Isim jong le o kija ahi. Tuhin kei preface lekhabu a pa hi aman eisimpeh le. Idin pumpum ngai hitiu ve o. Pathen in eipeh u hiche lekhabu, keiman kahe nai. Fifth edition hi April 2026 a akisut chai toh lhon in, tuchung gal inei kalou kum 3 alhing tan ahije. Pathen lhagao vilna kidang hi gal um toh lhon a, auma ahi toh lhon a, hetthei jeng khat chu, hiche gal hi phat chesa a, ana um khasa, gal dang toh akibang poi. Pathen in tohgon khat vang anei tei ding ahi ti vang, lunggel det det ho dia het jeng thei ahije. Ken vang May 7, 2023 nikho a kana hetchen ahitai. May 11, 2023 nikho in Churachandpur District Christian Goodwill Council kiti Lamka khopi sunga hou lamkai len, Executive Secretaries jouse kikhaikhomna meeting a chun Pathen lhagao vilna kidang tah GMFDI kiti muna aumin, nahou lamkai ho gakou khom uvin, keiman kilungkhatna le kingailutna lhagao peuvinge atin. Hijeh a chu nangho kouva eihin sol kahi tin lamkai mi 60 vel ho masanga chun minute 15 sung kana houlim e. May 22, 2023 a kon chun kagolpa Reverend Hemkhomang Haokip chu vei thum tabang chu amuna gache a Pathen a kon hiham, hilou ham, eigaphotchetpeh diu katimin, ahile hiti hin eihin donbut e. Kagache khalkhal angaipoi. Pathen a kon ahiloule sotpon tin, chomlou kah in thip tante tin, tante, nei temtem hih in ati e. Solchah bung 5 chang 39 na a, Pakai a hung kon ahi vangle nasuhmang jou lou diu ahin, ajole Pathen kidoupi nahi lo diu ahi. Tia mi jouse jachang danthu thempa Gamaliel in houvaipo loi ho ahilchahna chu kalunga ahung kilang e. Chujou chomkhat in Reverend Onkho Haokip in, Pathen chu muntina hou thei ahi. Hilai GMFDI mun khalkhal a gatao angaipoi. Hilai mun khalkhal a tao ding ahile America gam a um ho iti hung diu ham, tia aseina video clip khat ahung kithethang e. Pathen lhagao in mi jouse hilou, ama le ahouvaipo loi pastor ho akouna hi chu akihetmosah in, athusei chu mi tamtah dia kipalna khat ana sohdoh e. GMFDI a Pathen lhagao vilna kum 2 ahung lhin ding toh kilhon in, KBC retired pastor khat in pulpit a athuseina a, hiche lhagao vilna hi Pathen a kon ahile ahilou chu aga a hung kihe ding ahi. Hiche nadia kum 3 inga u angaije, tia aseina video clip ma ahung viral kit in ahi. Kuki Reformation Forum founder Pu Dr. T.S. Haokip in January 19, 2026 in hitin ana sun e. Hijeh chun GMFDI hi kon ijat sei jongle kum 3 ti chu 3rd May 2023 apat 3rd May 2026 chan angai ngai a ache jom jing thei le, itahsan lou tah jongle demchi hilou ding ahi ti hi kum thum sung close observation a kona keima mimal observation ahi ati. Hiche lekhabu sim thei dia nakhut a nachoi tengle kum thum ati chu alhing ahitai ti hen lang, dahdoh in lang, S. Khomunnom a GMFDI khu gavel le chun kichaina sanga mi tam cheh cheh, gil cheh cheh, nom cheh cheh, hat cheh cheh joh namu ding ahi ti hi Pakai mina ngampel a kaseipeh nahi je. March 5, 2026 nikhon hilai muna eihung vil jing u Hatchungnung Pathen in avilna deh jing hougut houhil ho din hitin asei e. Tun nanghon kachung uva imacha umpon, kakeng le kalu, kakhut le kamit, kasam achat theina laijin, kalemna jong imacha aumpoi, natiuvin. Nangho kilungmonsah in, hiche kachoi Bible hi hingjing Hatchungnung Pathen thu hilou ham, nati nalai jouvin. Ahin nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahibouve. Nangho sunga ima aumpoi. Chule avilna atahsan lou nam lamkai ho dingin hitin asei e. Ching kisa a ahetna kisung ho hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhal ham? Van le leiset khokhal a hetna chihna neipa hingjing Hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna a nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chotphah a napanna diu ahibouve. Tun jong nangho a ipi um am? Umponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuvin, keima panna lou. Keima panna lou, keima jaona louva tahsa a chihna kisung ho nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chalponte. Koi jouse dingin hitin asei e, ahin ngaijouvin. Hiche ngailutna o kakouna o najah sung uva hi keiman kalhen kacha nahi jeh uvin, nangho atahsan le atahsan lou kikah a keiman nachung uvin natong pong kate. Ahin hiche nikho hi, kavilna nikho hi hung beijin tin, hiche nikho kahung vil lou nikho tengle nangho natoh dan sung cheh u le nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi. Amos bung 3 chang 7 apat chang 8na a, alhacha themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in athilgon ima atongdoh ngaipoi. Hatchungnung Pathen thu asei teng, athusei phongdoh lou ding koi um ngai am? Keima Doctor Hegin hi, Hatchungnung Pakai jin Kuki-Zo chate dinga athusei doh ho sumdoh ding le phongjal dia ngansena kicheh tah einei hi kanop thah thei pon, kahetna, kabol theina jouse a iti chalouva, itcha louva mangcha in hiche lekhabu keiman kahe nai. Fifth edition hi kahin boipi in, Kuki-Zo chate, Kuki Zomi Hmar jouse sim dingin Pakai min kahin lhan e. Amen. Ka kipah e Pastor, tou taute. Kicheh sel e na. Keima hiche laiya ding bouva hung kahipoi, nanam pumpi diuva kakouna ahin nahi bouve. Tua o najah tokah uva, hiche thimkhun nanam pumpiu achupmang ding ahi. Najah loule achupmang bebe nalai ding ahi. Hiche o najah tokah uva, nachung uva hiche thim manthahna pa khu len deu deu ding ahi. Tun jong akipan ahitai, phat chomcha nanei uve. Hiche muthim chu nataonauva nasalvah ding, khatcha thil dangin salvah ponte. Hiche hi 30 August 2023 a Pathen in eiseipeh u ahi. Athusim chu abul ahin, chuchu ikipatnau hin, itao jing uvin, inam pumpiu, hiche laiya ding bou ahipon, GMFDI ding bou ahipon, inam pumpi kouna ahi e. Inam pumpiu natahsan angai e. Hinla, phat ahung cheche tan, idem uvin, ideh uvin, bol dei bol moi bol uvin, hichan igei uvin, ipha ngai ngai ipha kit go uve, kati nom ahi. May 30 a sei chu, chua chu kichai ding dol ahitai, kanam mipite hon hethem leu hen, tuni khoa, tuni gal hung ding jong chu, vantil gilou chun asei in, napel thei u thil ahi bouve ati chu. Chulaiya, ahung kisol nukhah pen, Lengpi pu kahi, tipa chu, Pathen in acheisah chu. Tua namai a nato ding napel thei lou gal jong hi, napel thei u thil ana hi bouve, nalou chal jeh uva nato diu ahi ti chu. Na Pathen u, navilna u nanahsah lou jeh uva nagenthei bebe ding u. Igentheina diu jong amasei tan, agimnei in kasei nom poi sopite ho. Nagenthei khon teng teng ule nakha ding u, na Pathen u nahin kou thotho ding u, chuteng niteng le chu na Pathen u nahin huhdoh thotho ding. Achaina chu ama nasem thotho ding ati hi. Pathen loupi hen. Galjona chu nangho a hi thotho ding ahi. Ahinla, hiche masanga nagenthei pau chu ijon jong kasimdoh tan. Nalunggim, nalungtah jeh uvin nakisuhgim bebe maimai u ahi bouve ati chu na. Hiche chu hi bouve sopite ho. Koima ngoh pou te. Chulai a hung vil hi Pathen hatchungnung Alpha le Omega ahi e. China nop thai lai chen pastor hina tin itobang in senior in theologian, degree, PhD, Reverend Doctor hi jong le chun na. Hiche Pathen hing ahi e, hiche vang hi. China deh lai chen chia Pathen a ding a ima na hilou, china degree chun na huhdoh lou ding ahi e. Pathen mitmu a koima sanga len um pouve. Kei hiche va kahung din hi medical specialist hi a hung ding kahi pon, Pathen cha kahi jeh a. Bol in sei nati tah cha sei ding a hung kahi bouve. Pathen manmo nei poi, sopite ho. Nang degree nei jeh a Pathen namo man jeng ding a nagel ahilou maithei hi. Pathen hi hoi gel bang ana hi poi. Pathen mitmu a chulai a lekha hethem lou pa jong chu ama dinga ngailutna kibang ahi bouve. Talent eikipe uva mopohna eikipe pau chu ichan a naman a ichan a na idiam ti question bou chu hi. Ahin tunin ngailut kou kakouna hi, hiche nikho sunga hi, keima o ja a sang tapou chun, hiche vannoi thilsoh hoa kona jong hi, keiman katohkhah sah lou ding ahi, Pathen loupi hen. Veuvin, mihem jouse alu tung uvin, adingdoh uvin, koiham eidou ngam dinga. Tin leng jousen alu tung sang uvin, akihan lhah gam cheh tauve. Miho kichapo sah tauve na. Ijeh a doctor nalung nau jong chu neiho mi a isim lou chu mem. Vohcha iti toh, uicha iti toh. Na kichapo sah tau chu. Gal eibol tau chu. Na, ahivanga Pathen pan ipi sei ham. Koi hile, keima o ja a sang tapou chu nati chu. Hiche lai muna ivilna o sei ahi e. Bible a kisun pa ho seina ahipoi. Eiho nam dinga thu sei ahi e. Hiche va hung vilna pa hi tahsan a pom chu hi hahsa ahipoi. Option dang inei pouve. Kuki Zo chaten nam thung le chang iboipi uvin, organization ibolpi uvin, min chom chom iphut iphut uvin, ikhel loi ikhel loi uvin, khatcha ding jou um pouvin, gal um a pat a, ading jou jing, adet jing, akichai ngailou, phuhling hoilou chu jia me dia taona hi ahi e, Pathen loupi hen. Khatvei cha ni khatcha jong akivachon khapoi, akitang khapoi. Hiche hi, koi natoh hinte tia nagel u ham. Taona kiti hi Satan in abol thei thil ham. Mun khat a taokhom kiti hi Bible a um hilou ham. Pentecost ni angah uva chu ni 50 sung, mo tou tou va, bu neh uva, kimo vet vet na hisah u ham. Pathen a vahchoi uva tao hi chu mem. Bible a um chu kitho hi bouve. Hiche jong ipi ti hethei lou ham. Pathen phattheibohna vilna, loupi tah a hung kiphonna ding chu inam mipiteu, ima hi loupi chu hin dopsang teng hung loupi ding chu la em. Hichu na dinga chu, ama mun ipeh u ngai chu mem. Hiche chu ingah uva itao jing u ahi sopite ho. Pentecost ni chu aloupi e, thil kidang e, vannoi a soh khalou thil soh ahi. Chuti banga chu imun jong Pathen thutep ngah chu, taona ibol jom un, ibol jom u, jou uve, eiho hatna ahipoi, eipuihoi uva um ahi e. Sopite ho, Pathen min ithangvah uve. Lungneo thei hipouve, sopite ho. Tuni khoin ipi sei ham hiche va hi, Pathen in atahsan ho, asam jang khatcha jong kasuhkhah sah lou ding ahi, agilou pa ati e. Page 120 na, keiman kahe nai, fourth edition chu veleu chun, hitin asun e. Ngailutna neitah a kalsonga kathupeh banga chun a lhagao mang dinga kal, man dinga kalsong ho, hiche vantil chun nakalson nauva ngailutna neitah a lhagao mang dinga khohsah ho. Vantil gilou engse ho, lhagao bohna chung uva, nasam jang cha jong natohkhah sah thei lou ding ahi e. Hiche vantil chun naumpi uva natohkhah sah lou diu ahi. Koi hile, chulai muna, Pathen vilna tahsan a, alungdei banga chon ho, hiche vantil min chu cherub vantil ahi e. Hallelujah, sam uvin ati e. Hallelujah, sam ute. Hallelujah. Na Pathen vahchoi un ati na. Sopite ho, thil hung ho hi, eihon avel u ihet nailou hi bouve. Navangphat nau nakihet pouve ti chu ahi hi jeng e sopite ho. Pathen in eivil nau hi, vohpi sana hi kikhopi tabang hiu nalai hi. Ken jong kahethem bot poi, agilval jeng e. Chuvang hi Pathen mong mong hi sopite ho. Pathen avil nam chu itin ma jong kitungdoh thotho ding ahi. Gal le tol hi, hiche gal hi gal ahipon, Meitei gal chu Satan, kangailut kouna o ahi tia ahile, ka theologian ka insung mi khat pa chun, hoilai a chu, hoilai Bible a chu kisun a gal hi kouna o ahi kiti ngai ham eitipi. MTh student ahi e. Kouna o ahi tia isan thei nailou chu me, mi pastor hon isan thei talou in tuni kho revival um ta chu igam uva hi. Kum thum ibang kigenthei ta, min suhchimit dinga ibol a. Isumit, sumit but lou hela, i Pathen pao in. Eitom nana uva kipa jeh jong ihetlou uva, hichea hi realization ineilou uva, conference po, budget po ikai kai nalai uva, thil dang iboipi ngai ngai, iboipi kit uva, ihinkho lui uva, ivaipoh kit got teitei pao hina, vangset um tah hi sopite ho. Pathen kouna o ahi ti hi ti le isan diu tam. Isan lou lai uva, ilou chal lai seuva, igenthei nau kibe be di bou ve. Sopite ho, tuni kho in, koni jat sen lang ipin sen jongle tuni kho in gel uvin, namit nu ha douvin Pathen in, lungchang napeuvin, lunggel theina napeuvin, gave jeng leu chun na, tuni kho a thil soh hi Pathen a kon mong mong hi kicheh tah nahe diu ahi. Pathen vil nam ihiuve, homework eipeuve, abai abai hi. Israel te Exodus a jong chu asei in, Pathen in, anam mite kana, amu in, athohpi in, amaho huhdoh dingin leiset ahung tolkum e. Hichu kicheh tah a kisun ahi. Exodus bung 2 bung 3 nasim uva ahile. Tichun, koi alhen am, Sinai mol mun khat alhen in, mun theng alheng in, ijou chun nangho kavilna ding mun theng hi GMFDI mun ahi tin aphongdoh tai. Israel te avilna chu Sinai mol chu hi mun theng ahi. Mun theng ahi lolo chun, Egypt gam a hin puidoh nung jeng a jong chu, akigak amaho, akiphin phin jeh u chun kimusah inge tia alhenna mun chu Sinai mol mun mama chu ahi. Ave ngam pouve sopite ho. Sopite ho, tunin GMFDI Pathen in eipeh u ahi. Amun hi. Hijeh hin, Israel ten abol diu thil dang aumpon, nathal u kitoh uvin, thal kap uvin independence nadel diu ahi, Egypt lengpa natha diu ahi, sepai ho natha diu ahi atipoi. Tuni khoa hi, houhil tampi in jong, gal kap lou chun gal iti ajo ding ham, thal kiput tang u tia kiti jong imu uve na. Bible a jong gal kap dingin ache teng uleh Pathen ajui chu mem, kon popo tang u, Pathen ajui diu ahi. Ti hi, sermon jong kaja ahi chu mem, kidang kasa ahi chu. Kon jeng tang u, Pathen in najui, nakon loupi a chu Pathen hoiya chu gal najosah diu ham ti chu. Ahivanga Exodus a Pathen eipuina pau hi na, Bible replay hi kati jongle tohnopna nei nei nalai u chu mem. Old Testament Pathen in avilna tahsan ding bouseh chu Israel ten aboipi u chu. Aboipi diu thil dang umlou. Atahsan diu hijeng, Pathen in apuidoh thei e, puidoh diu ahi. Ahesoh nauva kona ti chu, Moses le Aaron aseipeh a, asei bang bang kasei uva chu. Ipi ham, Exodus bung 4 chang 31 na chu. Israel lamkaite le Israel chaten Aaron kama Moses le Aaron a kona thusei ajah ho chu, atahsan uvin, abohkhup uvin, amaho huhdoh dinga, leiset a hung tolkhumpa Pathen anga adilsu uve ti chu. Chua kona chu next chapter khu navet a hile, na hileng ho hung pan ta chu. Na le sat, tui hung san ta, Nile vadung san ta, uphoh ho lang ta, uilut lang ta, thousi lang ta. Pathen abol thei ngen chu la na le. Sise ho ni tahsan ngah lou piu chu la. Pathen chu eiho deidei bol ding a bol ve chu la. Na Pathen hui chana len ham ti chu question kabol nei uve sopite ho. Tuni khoa kei hi kahin khoa hi, imacha kanei lou neocha kahi apat ahi. Nikhat an kho khat kanei lou lou nikho jong ana um ahi. Tuni khon anguva kadin thei hi, ka Pathen pa let jeh ahi. Hiche Pathen chu kahouvin, kanam mite jong atundoh thei ti ken kahet chen ahi. Hijeh a hi tunia kasei hi mi jat in sei lang ipin sei jongle, sopite ho, lungset tah in. Mi jat thei, Pathen lungtoh thei, nam kitungdoh pa hi nom uva ahile, tuni khon Doctor Hegin thusei beh hi. Serious beh a nalah diu hi, Pakai mina kahin tepna ahiuve. Hijeh hin sopite ho, Pathen in, keima vilna tahsan ho, asamjang khat jong, melmate kasuhkhah sah lou ding ahi ti hi, tu jingkah in kaven le mun 30 val asei, asun e. Tuni khon phat um tapon hin simdoh pong katin, hiche ho lah a sei thupi khat chu ipi ham, tuni kho hi atahsan chate Pathen aven dan dan chu, gal tu hi gal nei ding dinmun in um tauvin, ipi hung so ding ahi tapouvin, aum tabang chu hitai. Thil chi dan hi. Gal kap dinga jong, kigosa dema um jong i um tauve. Thu jou ahipoi, secret ahipoi. Melmate jong kigo tauve. Chuna ihet diu poimo thil aume. Pathen in, Meitei gal a chun, ichan geiya hiche lai muna Pakai vilna tahsan thal choi ho itira dinpi ham jong ga ve kit u hite. Jan hi chun aban ban in kalung ahung kilang e na. Oi Pu German hi number one. Na mina gal kasah ding atile Moirang te vel ni jam man, German hung e tiuva. Marman German chi kha no ve pang gei langa Meitei te jong khat vei jam kit, German hung e tiuva. Social media a kilhep kit le jam u chu. German chu la chila ya taona muna u to. Na mina gal kasah ding le hijeng, Meitei te ni vei jam. Na, sopite ho. Moirang a gol phatah a kanei doctor khat aumin, May tarik 17 vel chun khatvei in phone in. Doctor Hegin, nangho hin sniper naman ham? Ipi jeh ham tile, tu jingkah in police convoy, bulletproof gari a chi khat chu a glass a kikah vangin achalpang laitah khat akhan kei koman puiyin. Athisan ahung hung e. Chi sniper hilou le, koiman kichun kap thei ponte ati chu. Ken hoila sniper kanei diu ham, keiho. Kaneo va pat a thal kap themsa kahiuvin. Ganhing alhei lai jong kakap lhu u, vacha leng lang kakap lha thei u hin. Hiche bulletproof ho chu ipi ding ham kati pen, chuchu ka last kihouna hon ahin na. Katoh khom hon ahi vanga chu nungkal chu na. Eimite mudan a thusei chu nasa hi kit ta chu, tuchan geiya hi. Tuchung Guwahati khompi kache chun conference chun kihol doh hen kati le jam le len kakimu pouvin. Kei chu la kachang sia koima ging lou. Kaloi te Meitei te chu eimu le eisih ve dou kilep, kilep jeng un na. Kei chu kachang sia ngalchang pa va kavai in kho kasa poi. Hotel a kachang in kagei na mo toh, koima nung vil ngam deh pouvin. Ni vil jong nom kasa poi, kalung among sel na. Kasei nom chu, chu hin May tarik 28 nia chu man sniper an man tau chu, Sero a chu na le. Sero a, isopi pau thipa chu min jong sei pong katin. Mi phatah ahin. Nam sepai ahin. Hapta khat masang chu kei koma kong na hung kijen sah vel ni check up a hung a. Mi phatah i ngailu lheh jengin, sniper in kap tau. Sniper amang e ti chu ama hi, tua kasei pa kaloi pa hi, amaho, thingloi mi ho toh kivop a kinai sa hiu chu kana het sa hi na. Sniper hung kipan ta chu. Chujouvin July lah vel chun phai a kaloi ho, ka phone in call ho, ka phone in le. Kei mi ho, keiho hi ipi asei uvam. Phai a Meitei hon, Kuki te hi iti an mut uvam, akihoulimna ho naja am. Hotel dunga kihouna naja am, khatvei in sei o ti ahile. Kuki te hi sharpshooter ngen hi ve tiu ve. Ata, ata, doi, doi na, kha thei ve tiu ve, ati chu na. Gal nei ding hi jeh uva kasei hen na le. Pathen in, na choi choi kamanchah ding ahi tia na kitepna chu guilhun ahi. Pathen loupi hen. Chulai a, ina tao jeh u chu, na choi choi kamanchah ding ahi tile kei ina kagophel ni kakoi khu kalunga hung kilang ahi. Na, hilou ham. David jong chu, ipi aman ong, gophel mama a. Na. Goliath atha chu la. Bible a kisun loupi chu la, koi nadinpi a iti tha ham, Michael Vantil anunga ding chu. Pathen loupi hen. Hiche 5th edition a hung jao ding, English pao a jong hung jao ding nalai. I kiletna diu, i hung thupi dan hi kagel ji teng le kidang kasah chu. Eiho jeh a thupi ding lou, i hung vil pau jeh uva i thupi diu chu me. Birthday kihilou khat iman iman uva, birthday imudoh tauve tile, i dei kit lou chu kidang hi chu me na. Ipi mihem ihiu ham. Christmas kihilou a, kimang kimang a, nam khat bou sen tua vannoi a hi, ani kho chet sei ngam chu eiho bou ihiu va. Hiche chu eiho mama in i kitha uva, hiche hi cult ahiu ve. Thulah in kadei pouve kanam miten tia i kisut den kit chu. Hoilah chu Pathen kimu diu ham na. Pathen in, Pathen Lhagao in chin, nangho naphat jeh uva, Pathen in nahung vil u ahipon. Pathen nangho naphat jeh uva, kahung vil uva, ka on najah u ahipon. Vannoi leiset kasem til a kona hiche tohgon in kaneisa ahi jeh a. Nam hampha nahiu ve tiu, bou ve sopite ho. Ami hina mong mong a mihem dinga jong fit hilou bou chu mem nam mite. Ken jat tin nam tin hinkho khankho kahet a kasim chu mem. Kache chena study kabol chu, mi kidang te hiu bou chu. Lekha them man jong lou pi chu society a hi ting ting a. Kiha pau pau hile, kiboi jeng hi bou chu. Ijai kaloi hiu aching thei uvin. Lekha them ho in a kium in aji cha kive uvin. Sum to di pha pha le. Deh thei thei deh uvin. To jo ja ja to uvin mun tina. Kei hi kangol in kalhei le le jeng in imu man lou in ka um in. Kaloi nun. In jong hi na kisa in. Hotel in namang in, gena di bou in namang in, sun le lan namel kamu mong mong poi tin. Khatvei chu eiding moi nang hi. Kilungsetpi dang nanei ve tana tin tunga sang sen. Gim ta kihung chilai taona muna kahung jao, ka um pai chilai muna kidalha thei ji lou nom kasa chilai muna kahung, lungset chom nanei tei tei inte tin tin. Eibu kine nailou in kilhung chu, hepu in jong. Athanop pi le jeng hepu jong hi ipi bang khat hi. Keini hi na, mi ni khu kithim ho jiu he phone a. Khat pa in, kei a pa hi ngol doh tai, tin. Ken jong mi ngol khat kanei e, na kiti pi hon. Keini la kihou lou, kivil lou, chilai kakimu hi jeng ahin na. Hiche chun kasei na hile, ama jong jai, a room a kijot in, apao ta hin bu kakisem kakine jan a chu. Nom kasan kana val heng in, ima jang thu ging ta poi, jing chan kakihou poi, ani lha in. Nanei mong mong ham ti, hi nge kanei hi. Pakai Jesu hi kakilungset pa. Na. Pakai Jesu kakilungset kahi, chijeh a khu chilai muna kache kati. Na, ken mipi kaboipi poi. Jan hi jong chu lamkai ho kasei pi in. Chilai a evangelist teni jong naboipi uva, khuti khati ve naboipi uva le nakipal diu ahi. Mihem ahiu ve. Kei jong neiboipi uva le, lhahsamna tampi chi vai kadin vang ahi. Na. Kalhahsamna tampi kahet e, kalhin le long tampi nahet diu, keini ve le nakipal diu. Ahivanga, ihung vil pau hi hatchungnung Pathen eingailu, imit mo lai tauva min, ima loi gel pau va jong kei dinga nathupi uve ti pa hi na, natha thei hilou chu mem. Hijeh a hiche va kihung a, midang kiboipi lou, kingailu chu chu hi jeng ahi. Chuchu hin mihem boipi pi chu kipal lou jeng hi, mu thei chang a ihet u hi na. Tani jong lamkai ho kasei peh uvin, ikitaopi. Kichatna lhagao anei uvin, gari 60 lang hung ho chu. Akile tauve tiuva, pung 9 langa, pung 11 don a chu. Sungnu langa jon tauve, na mipite koudoh loi uvin. Pang jou pouvin te tiuva phone kibol chu. Thusim isei sao jongle ga gel kit u tiuve. Na, gamvang nahuh jou lou diu tai, na mi um pasal um jat sese toh khun athal long u toh. Ami jat jong kitoh hi tapouve, atam dan dan chu ding jou pouvin te, koudoh jeng uvin, tujan mama in gari sol uvin. Atia hi, mun tina ating tauve, ajamna ding mipite um tapoi. Thilong atam vale. Aja sim ahipoi, asanga sim thi dinga min natin uvai tai ti chu. Tia chu kikap ja jeng kitao jeng a achaina chu ipi sei ham. Pathen in namitlhi u toh nathilong ho alheh tai. Amen. Praise the Lord. Chujong Sungnu area hon nahet diu hi kasei val ahipoi. Voice record jong um nalai. Proof ana kingai thei u hi. Sopite ho. Gam ichan u thu khat ahin, Sungnu laiya um den ho chu, nahung hindoh nadiu chu chance umlou chu. Ha, ha, chu. Tin gam u hita chu. Ahile gari kasol val e ipi ti ham ati ahile. Keiman abol jeh kahi nai, sol popo uvin, kahin puidoh thotho ding. Nei tahsan un ati. Jan laiya chu, gal hung ding, min nahung attack diu tai kiti jeng jong. Pom theilou ho chu iti hung jam mong mong ding ham, thil hithei lou chu. Ni ni sunga kichai ding, ni li sunga kichai ding. Kitoh chet chu ni li a kichai le, akhonu kha. Kichai. Hijeh a hi, Pathen lhagao vilna hi. Tua jong igel phat lou ahile, gal dang khat toh kimaito jing lai ahi. Inung vet uva, ikitha vet uva, ipi ibol diu ham chu imudoh diu ahi. Hijeh chun, kanam miten chu igeldoh hitiuvin, hijeh a hi mi tampi thi ding lai chu, ahung jamdohna kapan jong ngeingei jong um uvin, boi iti kahung jamdoh ham kahepoi, kanung lah, kakeng lah jong meichang aleng jeng in, mol chunga kona ikap u hin, community hall khat abang a kahung ve uva, tola kahung jam u. Meilum akai in imu them thei pouve ti. Pathen loupi hen na. Necha kitipa in tang jing a kap tauvin, kanaopa khat Sungdil la lamkai pa, leisan line jong khu ilhaso ding uva um ahi. Jingkah in mi 20 achiuvin, tang jing a khu mi um tapoi jam tauve ti uva le mi hon achang pang uva. Thakhat a Pathen houna in vang kona hung dingdoh uva, AK ni amu man u cheu chu na kap. Kimu thei kiti chu nai mong mong tin ahi. Apo sonte ti uva, ikap chen deh uvin, kathi chai uve kati, kamo jam cheu le, koima ikha pouve ti chu. Kana don cheh a kajam u. Kathi chai uve kati uvin, kajam cheh uvin, kaumna gam kakhe pouvin, sunil ma phone kabol le, phone switch off in, kalungdong thei jengin. Nilhah pung 5 chun aman ahin phone. Ugyen, tua nahin phone pa hi, athisa nanaopa hi thisa kahitai. Athisa in kahin phone hi tin gel in, anti masat pen chu mem. Thudang asei lou pi chu. Ipi jeh ham kati le tu jingkah chu. Thinna ti mong mong hipoi, Pathen in eive nom hilou le thil dang hipon tin. Hijongle, ama o mong mong in kajah nom e, Thomas tabang hung hita chu. Pathen lhagao vil na um ahile. Neidoh pen ati chu. Doh khel ngai poi, Pathen na ve nom bou ipi nasei nalai ham, Pathen thangvah in kati, kale pho chu. Ahivanga pung 6 Pathen ni jan a chu, lhagao chu hung kit a, kadoh uva ahile. Ameichang ho na Pathen un, alen boi sai, avantil hon abeng soi uve ti chu. Sopite ho, chu kagel in na, Ahab kalung sunga hung kilang in, Jehoshaphat le Ahab chu, galkona che hon a chu, ipi ti ham, Jehoshaphat chu mipha ahi, langkhat a asei a. Hijongle, galkona che hon tan, achateu, kicheng to hi jeh u chun akinai uvin, Judah le Israel leng gel gel ahi hon in. Chuna hin, Jehoshaphat hi, hin, Ahab, sangkhol a kia in lengpa tabang in akisem in, Ahab chu sepai von in akivon in, min ithat kha khan titi jong kicha jong hi maithei. Technique khat abol tauvin ahile, Jehoshaphat adel uvin ahile, Ahab ahisah uvin, melma ten adel uvin. Ahab ahilou ahet phat chun anga tauvin. Bible chu phatai sim ahile na. Sepai khat hin, melmate sepai khat hin, meithal hi amo kap kap e ti chu. Blank fire, amo kap kap e. Thalchang khat chu lenga, na. Bible a phatah a kisun chu. A-ong vang lai tah khat a lenglut e ti chu. Bullet ama hin, galvon kimkeng a kivon ahi, thalchang a khah louna dinga. A-ong vang lai tah khel khel a lenglut a, Ahab chu kap kha chu thalin. Tia chu Bible a Pathen in, Micaiah themgao, mi 400 themgao 400, Zedekiah lamkaina themgao 400 holoi chun galchin Pathen in najo peh ding ahi tia asei u. Chu Micaiah bou in, nache le nathi ding ahi atia. Pathen asei chacha bou kasei ding ahi ti pa thusei chu guilhung ahi. Hijeh chun, tuni kho in koi thusei ngai diu ham, Pathen in chen bol in ati ho chu ibol uva pa ham, Pu PS in akidoh jing in, asei tabang in, bol thei chan a bol in, isit uvin, gal gachen lang kap tang uvem, gal lamkai neu le ti uve. Chuchu Zedekiah ho lamkai pa chun, Ahab athumop a, Ahab in, alunglam toh kitoh jeh a gal akap le, athi lo chu. Na, Micaiah chu khangdong cha ahi vanga Pathen manchah ahi jeh a. Micaiah thusei chu ana dihpeh a, Ahab thi lo ta chu. Tua kasei nom chu tuni kho in Pathen in aven adinpi ho, tua kasei cheng cheng keu hilouvin. Thusim tampi aum e. Thi thei lai tampi. Amin sei pong katin, kei le lamkai pa jong chu akidang e. Khamenlong lhang thil a jong chu nasatah in pan alai ti thu kaja in, chulai tahsan ahi e. Evangelist ten jong kihou jing ahi e. Thulut ahin bol jing in, Jiribam a mi sagi aga kon uvin, hangsan mong mong ahiuve, bol ngam chi chi jong hilou chu. Beyond the enemy's line a galut uva, camp a galut uva, galmite. Na, igal ma teu chulai khang a igal holoi chu tiu te. Aga bulu uva. Mi khat hung kijam a, an dalhah uva, an dalhahna lam uva chu, iti tam, ambush tha uva. Hinna di mong mong um talou hin, ama chun kaloi ho koma nangho che tauvin ti hung pang den tin lamkai, Pu Sir nang nache masa ding tiu ve ti. Tichun kahung uvin, mi li chu apang den uvin. Kan dalha tauve, mi li jana chu chia chu. Mi thum kahung jam nauva chun, masang tah in nei din tou va, kitoh le vai kap u ahi ti chu mu thei jeng a. Tichun akoma vadung neocha khat um in kamo chok lut jeng u, kajeu, iti kahung tou ham kahepoi ti chu. Na, ajing athai nia chu video call a oi pu toh kihou lai tah chulai a. Pathen, eiho kihou phat a pung 11 vel, 12 vel a chu ana kihou hon. Chua chu video call ana kihou hon kei toh, kei kihou sa. Chi jou a, chomkhat jou a, chulai mun a. Ama tah hung kit a. Thuchen jouse chu eisei peh. Asamdang khat jong Pathen in asuhkhah sah lou chu Pathen loupi hen na. Ibolai chiva kasei ham sopite ho. Tuni kathusei ngai. Thalchoi. Nam sepai na um jongle nagel diu ahi. Pathen in chulai mun a tahsan. Nam sepai. Nampi a dinga thing ama pang. Frontline a ding ho. Atahsan le tahsan lou. Kikhenna phatah in asem e. Ti hi keima Pathen ngansena kahi toh kilhon a. Doctor khat kahina a, akisukha te thusim jong kahe in. Taona mun a kaum jeh chun thu le la kahe in. Chuvang hi thudih bou mong ahi. Gal nei hiuvin, min tohnom nan sen ipin sei jongle chulai mun a Pathen vilna hi vang, Pathen mong mong ahin akitutep a thon ngai poi. I gal nei diu jong asei sai sei bang un hung in, tua imaban kho ding jong asei sa um in, lamkai hon nahet nom le hung uvin lang kidoh chen uvin lang, thaldom khangdong, hat lai pasal nahi ai jongle Pathen chun, chulai hung vil pai Pathen mong mong hi, gal lamkai hi, Michael Vantil ti pom che, pom thei che leu hen. Na pom thei uva le na Pathen na huhhing diu hi. Chulai Pathen vilna, tahsan a, thaldom a, galkon a che ho koima molpo um poi, kei het chan in. Chu Pakai min in kasei nom e. Sopite ho. Vangsetna in sei ding uva hile, atahsan lou thusim thei ding tampi aum e. Sopite ho, sei sei leng, ni thum a kasei chai din, kasei di tampi um nalai in, chom katang katin. Sopite ho, hiti hin, aum kit tan. Thil hung ho hi, ihet them mong mong hinam, 2024, Pathen in 2023 hin sugal khai tauvin, i het di, chuchun, Pathen kouna hi lo lo jeh chun Pathen aseiyin, chigal hi ka gotnau punishment hile, koima chilai na kikhop thei talou ding u. Na in uva chu chiva um di, khom ding um talou di hi. Gal hi ka kouna hi jeh a, tuni kho a, ka vilna jong na chan uva, chilai a, kipah a, na kikhop khom thei hiuve ti, sopite ho. Pathen loupi hen. Mihon, jan hi khatvei ni chun, Pastor thum ambush in ihung chan tauvin. Chuna hin kolpao thim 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 khat eipao khat in kolpao in melmate chu ahin sam tan. Chuna bol jeh ahi Hindi pao a gaosapna na chan diu ahi. Tichun avel vel in sala sala tina lunghang behseh jengin sam toh aseiyin minute 5 video clip ahin bol in ahile. Ajing chun melmate nungah khat chun, melmate jeng tau ti tu dinmun a dingin. Nungah khat in Hindi pao mama chun ahin bol chah kit in. Hichepa video chu ban ban in answer ahin bol kit in Hindi pao mama in. Gotna chang nati ahile keiho jong chu henge. Adih pon gotna chang nauving kati. Hijongle tu pet a na dinmun u hi nangho gotna chang nahiu na kihe lou ngai e ti chu. Mi got ding nati tiu nangho hi. Tua na genthei nau na hahsa nau hi gotna chang pa pon nahi bouve ati chu. Hijeh chu kasei jingin. Houlhamkai, kaching kathem e ti hon jong. Chulai mun a, thil ho ho, chulai jop va chi ho, gao thusei ho poi kipui sah sah nalai le, Pathen lunghanna iso kha diu ahi. Ijeh kha diu ahi, tia kiki nalai ho chu ken kasei chu, ajeh sa ihiuve. Gaosap chang ma ihiu ahi. Kithi chai ding tah a, min le mol a jong kimin thei nailou, koi hi jong kisei chen thei nailou. Kithi chai ding tah a, sa le lhang kidou dou thei nalai ho chu gaosap ichan tang nam hilou le ipi hi diu ham. Hiche pom masa hileu hen, idamna ding kihol diu hi. Mihem khat in, anatna chu akihet mosah ahile athipi ji chu mem. Cancer natna jong anat tilai het ahile kijen dam thei hi chu. Adam dan a i um um ahile China le jen dam mo hel hi thei hi chu mem. Tua, Naga nu sei chu, lunghan um tah, musit um tah asei vang a chu. Ken vang, asei khai kati hi. Abul a pat kasei hin, ajeh sa hiuve, asuhsah um poi, kivaihom jong um thei pouve. Igenthei uvin, ichina lang jouse ma bing uvin, mi noise chang hiche hi kavangphai iti diu ham. Hiche galval a set be ding dan jong kahet deh poi. I society vet uva hile, ju le thang kham theina idimset uvin. Phatna mong mong a um pon hiche chu ajeh gaosap chang hilou le ipi diu ham. Hinla Pathen vang gaosap chang nahiuve iti pouve, Pathen min loupi hen. Kakouna nahi bouve itiuve, Pathen loupi hen. Chesa uva pha hi sopite ho. Thil dang a um poi. Hiche chu ahin, sopite ho. March, ningkum chun February, March chun hapta thum hi, hou lamkai jouse phat apen, houhil ho. Gup vei kahin kou tan, thum vei bou nahung uvin, kasei na ngai deh pouvin. Tua hi thisan a kakou ding nahiuve, hapta thum kah a nakisih lou uva le ti chu. Nahet uvam ahe he, nakhun tung vo, hiche thu kisei hi, Pathen Lhagao in na. Inam u asem phat nom, revival adei hi. Lhagao a halthahna Pathen adei hi. Na lhagao khatcha, nabonchang keiva van gam a, nasosah diu kei lungdei hi ti chu, hichea hung Lhagao hin. Satan asei thei Lhagao ham. Leiset thil sanga aboipi hi, Lhagao huhhingna ding ngailutna hi jeh ahi, eihon isit u chu thingthing a sei a chu. Na, eitungdoh loi loi lang separate administration eimusah loi loi u le, kitahsan bep inte tia igel u chu. I Pathen chi kalval a chu, leiset tu jingkah chu, kasim in ahile, leiset thil naboipi uvin, nakisah lel uvin. Leiset thil hoi, apeh thei ding koi ham nakihet pouve. Hijongle leiset thil ho chu chomlou kah amang thah ding ahitai, amang pai ding ahitai. Hijongle, ken nangho ding van gam a, gou kakhol peh chi kihet them uvin ati chu. Kicheh tah a isutpi chu, Pathen in adei chu, i lhagao a nahi peh hi chu mem. Hiche midang sang sang a chu. Na, Pathen lhacha kati hon ijah thei dol u hi. Hichea thu kisun hi. Lungneo thei hiuvam. Jan hin pastor khat toh kakihouvin. Hitin chulai a tahsan pastor khat chun. Paul lekhasu jong ingaisang uvin. Ahing lai changa Pathen in amanchah Paul chun. Thessalonian ho dinga asut holoi, Corinthian ho dinga asut holoi, Galatia dinga asut holoi chu thupi tah in igel uvin Pathen kamcheng o dan in mo gel jeng uvin. Chujong chu. Hibang sen ingolpi uvin. Tuni khon Pathen in ami manchah pa athisa a, akamchang tah a, ama mong mong thu sei hi. Agil jeh iti hethei lou ham lungdon aume ti hi sopite ho. Tunin gel uvin, hichea thu kisun jouse hi na. Pathen kamcheng hi, Pathen kamchang hi. Hiche hi nanot thah uva. Ka theologian hi ka pastor ti hon chu nadem uva ahile vang chu na. Van gam a vang chu najao cha thou ve kati hi. Ajeh chu ngailutna thu bou hi chu mem. Pathen thu bou hi e, nangin Bible toh kitoh poi namo ti jeng ahile hoiya hithei ding ham. Sopite ho. Bible a kisun lou ahi nai. Eiho nam dinga hung hi ve. Nam deilhen hiuve, hiche pom them ute. Totna hipoi, sopite ho. Hiche hapta thum sunga thisan a kakou ding ahi, Pathen in eisemphat nom dan dan u ahi na, mopohna let dan dan. Chun nikho hi, ijat kisei vanga, in ijat kei doctor kahi kha chun ijat sei jong leng. Pastor khat in vaicha khen a hiche chu Bible toh kitoh lou ahi, thilha ho, ho lhagao them gao lhem nanti cheng uva ahile. Atao ngap lou khat a dinga chu, jun le jan a mobile kichem nom a, anom nom, ane nom nom khat dinga chu ngainom um hi chu mem. No, bungte chu lhem lungmong a nakoi gam u tai, koima kikhelna um thei lou chu chu nasei jeh uva hi. Mi kikhel kiti chu, pastor hi mana, thusei them mana chu, mihem hinkho khat hi, mo kikhel thei hilou hi. Mihem hinkho khel ding chu Lhagao Theng hi ding ahi. Achuna dinga chun, Lhagao Theng chu isunga dim angaiyin, i degree jeh, i theologian degree jeh a mi kikhel thei lou chu. Akhel ding chu Pathen. Hijeh chun sermon ijat ibol uva, crusade ijat, chilai mun dem pumpum a ibol vang uva society a kikhelna umlou pi hi la. Lhagao natohna jaolou pi chu la na. Hi gel hiu tiu ve sopite ho. A source hi hethem hitiu ve. Hiti chun, hiti hin, Pathen in hapta thum kah a, ahung kisih lou uva ahile, alhachate jong thisan a kakou ding ati chu. Ani ni nia chu ipi thilsoh tam tia ahile, pastor khat hin, chilai mun a jong, ana ding ngei tan, chi, Pathen Lhagao hi Pathen a kon mong mong ti hi, Lhagao vilpet a hung kimupi jeh chun, chiva dingin, kana hi hile tin. Khonunga achedoh kit phat chun, ahouin alhun phat chun ajing athai in, adem pan kit e ti thu chu, kana jah kha ahin. Amo kasa le jin, kami het mi hi jeh chun, ama chu iti tam tia ahile, nilhah hi khojin chip chip a hi, Molnom lam jona gari chai le Peace Ground. Thank you. Peace Ground koma khu, chapang thum, nungah thum hi birthday party cake kila a, Molnom lang kona a in lang hin kijon, ahung uvin. Chuchun, ka side lang uva kalhei nauve ti chu gari neo chu. Ahivang ama hung jel in eihung phuna nauve ti chu. Mi thum kipo hin na, a birthday girl nu chu alaiya tou, alaiya tou nu chu. Akhup chen te ahi. Akhup te keng, amal gu bong, akhup chu kilhoi, floating knee kiti hi. Hichu kei koma hin pui uvin. Okay, ho man yau ta ve. Thank you. Atu, ka kipai. Chuchu hin, ka chai va di tai. Atin, operation alou thei lou hitan. Ajing ni chun operation kabol got chun, pastor pa jong ahungin. Sum jouse chu ama pohdoh dingin aumdoh tan. Ken jong chun, alhom thei pen in ka ngaito peh in. Ka dong tan, Pastor, nang hi senior pastor khat nahi in. Jathei tah mi het khat nahi in, tuchung thil lhung hi a meaning um tei inte. Pathen a kona message khat hi dingin ka gingcha in, na kihet hinam kati chu. Na tia hile, um khat na ve ta, tin tin na. Thu dang ka sei thei hon tapon, mun chom chom a ve in na. Topic dan sei ding um ta, um khat na ve ta, tia mun chom chom a le, next question chu um thei talou hi in. Chuchu hi in. Ka gel in na, sopite ho. Ipi jeh a, April 12 ni a chu i it lai u pastor thum chu i chan jeng u ham. Lampi a mi khu ja gari che a. Ipi ati le, pastor thum khel khel chu. Koi a hiu, ipi houbung hiu. Thil chom in koi hitiu ve. Ken ka gel chu chunia, ka laina hi chu mem. Melse val. Thi dinga jong thipha kiti ponte sopite ho, itobang thina chu. Pathen henga ka kipen chu Pakai, na lhacha hiu vai ti dan a hichu hi. Um jeng thei a melse behseh lou ham. Ka pa hi ken vang tuni khoin ka lung amonpi in, athi dinga jong amu nukha pen kei khain, ka lung na chim tah in lha 9 blood cancer in kana ve in. Lha 9 sung chun khaini ana mom in, sepai ana hi in, ju vang adon pon, cigarette achep in, anga in khaini amom in. Hepa, chi jong aphapoi kana ti ti hin. Hinla lungthim sela Pathen na natoh jing in khaini vang nga thei pon, lha 9 sunga vang chu apan Pathen aha na sai in. Asutheng sel in khaini jong bong pon. Hiti chun kingailu tah in ka um uvin, achai ni gei in damsel in ka kivailhah uvin. Damsel in ka kivailhah uvin. Di di nam. Damsel in ka kivailhah uvin kiti thei nam he pu. Lhagao thu a na damsel a kivailhah. Delhi a kona kan del pe in pasal thum ka hi uvin. Ajan hia chu thi thei tan kei na nga hel hel in ka lhun jou minute 5 sunga hi dalha hi. Ei ve in chimai ka kiboh hon. Hinkho thengsel in Pathen in damsel in kilhah in ka lhamong e. Pathen mi khat hi dinga chu, thi dinga chu, i chate toh kilhah a nomsel a. Na, last word jong kisei ding, nomsel a kivailhah chu. Mihem jouse dinga hi, mi pha jouse, ahilou le, mihem khat dinga chu. Thi dan, mi jouse ni dei ding u. Kiging man lou a thi kiti hi vang koima ni dei lou diu ka tahsan. Hijeh chun ka laina in Pakai, pastor ho hiti jeng a thi hi vang melse ve te ka ti in. Ipi meaning um ham nei seipeh nom u. Ti vang hi mo thu thil hi ponte. Ajeh um tente, i jo a pastor ka doh ta banga chu, pastor pa ka doh bang, kei le kei ka kidoh chu. Hijeh a hiche ka nam mite ding uva message na sei nom, topic um kha le vang. Pakai, hiche vang hi nei hetsah teitei uvin, chihna nei peuvin ti ka taona hi. Athite insung mi a ding lhamon nang ka tao peh kalval a, sei ding dang kahi pon Pathen henga operation na mun a chun chun ka tao in. A meaning um a i het kha lou ahile vang, boi inte, lhagao perspective a ka sei. Hijeh chun tuni khoin pastor chanpi ho lou in jong i pon na soh kei un, koi koi in pon na soh kei un, sopite ho, Pathen in seinom a um khat ahile vang, notha bih beh uvin. Pathen in mi akou teng le na, Mi kou kiti chu kapa jong sepai ana hin kasei tan kum 7 sepai na pangin hepu. Mi upa ana hin. In lam nom asa uvin, in le lou kanei jeh u chun, ache nom tapon. Akile bin ahile, calling letter chu ahung jengin, achaina in, amaho in police ho ahung uvin. Gamla kajam in kakisel le ti chu. Tulai kha sepai lut ding ngai lhei le, via 1967, 68, 70s lai a chu, sepai dia kou a kou tho le kilom in na. Mi khat i kou a hile, mu teitei na ding a lamjat chom chom a kikou hi chu mem. Pathen in eikouna pau hi, Pathen in ken vang lhagao a halthahna ideina diuva message khat eipeh u ham kati hi. Iboipi u hi Pathen lunglam toh kidoh hinam? Pathen in lhagao lama kavinna nahetthem uva, kei toh ikicham uva ahile, nanam ding uvin boi hih uvin, nanam ding taotah hih uvin, chulai a hin. Keiman kahenai, achunga jong nanam ding taotah hih uvin. Revelation of the divine plan of God for Kuki Zo people, ati. Pathen thu hi jop poupou leu hen, avilna hi pom poupou leu hen. Ijakai keiman kahenai Pathen ati chu. MTh student khat pa chun, nanam diuvin taotah in tin nalekhabu a nasun in, iti le nangho natao tao jeng u ham ati chu. Chuchu nahet nom le sunga kisun ahi, nakikholdoh dinga kasun ahi. Naseipeh ponge kati chu. Ajeh chu Pathen in keiman kahenai, hichea hin kasei bangin taokhom inlang kitilkhom uvin. Nalhagao u kisuhtup uvin. Tunin thalchoi sepai khangdong ho jong napengthah hinam, nathi le vangam nalut ding hinam? Pathen in nam deilhen eiuvin. Atahsan sese vang Pathen in namel len kamel cheh uve tiuve. Atahsan lou ho vang hiche chu chang thei poi hitiuve. Sopite ho, Pathen in eivil mong mong ni ijakai ahin. Ama tahsan ho samjang khat tah sukha thei poi. Sopite ho, August 30, 2023 chun Thenthang Haokip, TCN pa chu, journalist pa, frontline a che che pa chu, chulai a ahung kitaosah in, frontline kache ding ahi tin agache tan. Igam hilou ham TCN pa, kasopipa LS Mamboi toh, ala sonin, ipi kiti ham trench na, ipi kiti ham hepoi pao a, nala tabang, kivenna dinga kisem pa ho, chua khun atou lhonin, na, imu chu na, a last talk show chu, minute 5, minute 10 jong lhing ponte. Ibola chea nahung ham, ipi nabol ham ti ho chu kidongin, la kasemin, la isauvin, keima tah jong galmun a kache lou ahile, athu maimai a sei ding lhing kakisa pon jeh a galmun a kahung e ti chu. Chua chu gari langa jot lhon a nilhah langa, gari alut got lhon ahile, bom khat hung chu a, chulai mun a taona hung kimansah pa asukha lou pi chu. Ilaitah pau chu thalchang lut a na, nilhah a, kho helou a, keiman phung kit a, ICU a kagavet a. Athoh lel lou pi chu, mi ni kisukha kha uva, khat pa vang chun athoh lel. Chu ila sem pa vang chu, hai hin het jeng khat ve tong kitom lou pi chu, kho het talou pi chu. Ajing a thi gelgel lhon a chu na. Hapta khat masanga chu, ni 10 masanga chu, 21 August a chu, keiman kenai the first edition hi athensona kanei chu, restaurant a, Eureka a. Ama kakou chu. Ipi jeh inem tile, nampi a hetthei khat LS Mangboi Lhungdim kiti chu. Hiche lai Pathen vilna hi apom poi ti kana jah chu. Kasopi hiche a kasei hi. Hijeh a chu, he u, hiche hin simin lang, hapta khat jou le nei call ding. Hiche Pathen a kon ham hilou ham nalunggel neisei ding tia kapeh chu. Sum jong kapeh a. Kakikhen lhon chu. Hapta khat chu le 21 le 28 ni a ei call ding dol hi chu. Ei kicall talou chu. 30 ni a hitabang vangsetna achunga lhung kha hi. Hichu lupum jenga jong tonnopna nanei ahi ti thu jong kana jajat kit e. Sopite ho, Pathen vilna hi na, agu aume. Ilung u dam jep tante tia tua kaseidoh bep ahi. Ahing nalai hon lesson ilan diu ahi. Chulai mun nadem kha ahile vang, ven, Oipu German, mi li touva, chang 15 kasimdoh in, Oipi simsah le 20 lang asimdoh e. Numei ho hi, hiche kari seisah vele extra load ji chu ahap ba. Na, hichu hin tin, ken vang 15 vel kasimdoh. Ei vang, koima, 17 ati e, ni hap e, ken kamu lou hin tin na. 17, koima kisukha lou chu mem, khat pa, na, amin jong chu seidang katin, Stelon ham, ipi ham chu. Amalgu asukha hepu. Centimeter 1 lut le, athi jung akha ding. Koiman ahuhhing jou lou ding. Amalgu akha pai a. Atogu tiu te. Themkhat asunga lut ahile, ajun gui akha ding. Thi jung toh. A bodyguard pa hi. Keiman dressing kabolpi a chancel a. Changa lang a um ngam lou. Selma toh chancel a chu ken kaga jen jiji a. Damdoh ta chu. Tua jong kijui jui ta. Na. Thina thei chu. Atahsan u Pathen in aven dan. Khat tahsan jeh a. A bodyguard ho gei gei a soh tau. Pathen loupi hen. Hijeh chun sopite ho, we are not alone. Doctor Nalungnao Tangkhul pan simmo tah in eihoupin tin, Pathen eiho langa pang iti jongle, Pathen eiho langa, eiho eidinpi sa ahiuve. Lungneo thei pouve, proof inei uve. Aman alunggel asei. A last line sei katin, vantil gilou lengpi pun asei chu. Nangho mite vang, la la nahi pouve tiu chu mem. Na lamkai teu jong, CSO lamkai ho jong, ju le sa kichem ngen ahiuvin. Naga te vang, alamkai teu kitup cheh cheh in khom ange ti chu. Sei ding kahe lou e, kajachat u e, thilha lengpan tia sei chu. Lengpipu pan jong eiphong chom em. Hijeh chun, amahon a Pathen hou dan uva khun, na Pathen u jong alung alhai e ti chu. Nangho vang na Pathen hou dan mong mong jong Pathen lunglhaina na hou pouve. Ahivanga Pathen in nangho hi na phat jeh uva kalungset u neipoi. Katohgon thilumsa kadeilhen sa nahiuva kalungset nahiuve. Pathen loupi hen. Hiche kamchang le deisahna chu Nagate chang loupi u chu sopite ho. Hijeh in tua hi, hijeh in tia mihem lunggel khat le ni lunggel a gal a ikinei tau jongle, i Pathen un eivil u hi ihetthem uva ahile, imolpho deh deh lou diu ahi. Hepun jan hin Zeliangrong Baudi ho paper love letter page li lang athon in, athot in. Kei koma jong message ahin thah a, lhut lah lang, ipi lunggel nanei am, ipi lunggel nanei am tile, ana sai a thupi kati ahi. Kineosah a, Pathen min pan a, panlah hi neona hipon. Ei sanga hat jo Pathen kisonpi chu neona hipoi. Na, hepun a bolphai kati peh uve, ahin sei jouse. Ahi jong ahi ahi. Sopite ho, Pathen vil nam, Pathen umpi nam, koi hile Pathen vilna tahsan ho, leiset a jong phatthei boh ding, van gam a jong Pathen in nagou kakhol peh sa ahitai tiuve. Chikal val a mihem a dinga hinlou le vangphatna kiti um taponte. Ahilou lou vangse hi jing e. Sopite ho. Sopite ho tuni kho in, hou lamkai lentah tah hon, ana hethem utin, tuni kho in, ken May 7 a, Pathen a kon ahi kati ahin, kum thum ahitai nahetchen thei pouvin, hijeh chun preface in, Pastor Thangeo in asimdoh tan, ithilbol in natoh jousen eiho eikan u ahitai. Sopite ho, lungkhel u tia vaigei naipoi, nam ngailu ihiu le, ihinau dalha tadiu te. I rank u, i degree u, i office u sumil tadiu te. Nangma chamin hungin nasangkhol nakot in kidalhah jengin. Doctor kahi ahile, sangkhol kang kah chu in kalhun phat teng le, kasangkhol kang gate a kakoi ding. In jut angai jongle akhoh le kajut ding, pon sop angai jong kasop ngai ahi. Kasangkhol toh insunga kalut le koima toh kakitoh lou ding ahi. Chulai muna nungvai le nam ngailutna dihtah toh hung uvin. Na pastor hina, executive nahina chu, na office a in dalha uvin, taokhom u hitiuve. Taokhom hitiuve sopite ho. Pathen bou hi chulai lamkai koima dang ahipoi. Alen aneo umpoi. Pakai mina kahin tem nahiuve. Pathen in iseidoh jouseu, ama kona iseidoh ahin, aman nom bangin mang tahen. Tao te. Pakai. Hepa, nangma nam deilhen kahi jal un namin kathangvah e. Hepa, nanam deilhen Israel te jong tukhang in muntina avetdana thu apung cheh cheh jengin. Keiho nam mite jong muntina vetdana le noisena Jesu namin a ijat chu katao ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phattheina boh hen.